Langsung wargané cuma duduk kafe dari tersangka. Tersangka menguasai barang bukan orang lain gitu. Udah kafe tadi ada yang tersangka dari mana? Ya, maksudnya kan itu masih yang masuk. Tapi ada niat. Mencosang ini gitu. Itu sana ada niat. Pencurian ada. Walaupun menuduh ya. Berarti ya benar di jalan. Termasuk cang nih kita yuk. Kena nih. Bu, berapa nih lu? Nah, ini kan. Ini nyanyi yang berapa ini? Dan niki lampané cek cupak, niki lampané cupak. Lid, lang, Lid. Nggih, malu. Ya, malu kenegak. Eh, niki kan kenegak. Niki, niki kenegak. Ah, ditu. Nah. Kian ada kurang anaknya? Ah, seperti itu. Nah. Nah, gimana kok buat tegakan? Eh, Wulan, ini lagu Wulan, ini lagu Wulan. Mai, mai, dini, nih, sini, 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 ada tongos, nih. Eh, nih, nih, sini, sini. Mahal ini. Ada motor lah, Ri. Ini motor. Ini motor, eh, motor ini apa? Bi. Motornya Bi, anu. Ini apa? Ini. Iya, iya. Dua, Bu. Hijau kecil gelasnya baru. Itu buka drum di kondén ini baru pukul nih. Kalau oyo-oyo nih yang menggambar tuh, ya. Lid, buka, Lid. Waduh gelas, Lid. Lid. Waduh gelas. Hah? Apa kondén kali ya? Ah, gelas apa malu? Nah, duanya mana? Wih. Dia cuma anak saya, aneh aja. Nih, bola. Aduh. Mohon kurangannya pasti itu. Ya. Ini mobil. Nih. Lihat. Aji mainan lagi lega, lagi ini bejojo. Oke, lagi tuh, oke, oke. Ya, kuncinya mana? Kakak di bawah. Jackpot ada nih. Jackpot. Lek. Lek bocoran ini. Yang pasang. Ngerekam aja kadang. Di kadang mau ngerekam. Joko dadu. Oh. Dua apa joko dua, joko dua, joko dua. Joko dua. Kita mana onyang nyama dini, onyang kita ya, manyung di gang. Onyang kita. Iya, jadi balang. Ayo, sini tato nih dari balik. Uling Kuliang Hawa. Asliné Kuliang Hawa. Mau berangkat. Bu. Bagian penggalian dana ini kita lahan ini. Ini. Saya. Itu nganggo, pokoknya apa yang Jadi, jadi itu nganggo. Hah? Jadi, jadi. Oh. Ané ben mani, ben kuan itu nganggo. Anu, penggalian dana nih gitu. Ini konen nih, besok dapat keuangan nih. Nih, nembak ini. Nengok, nah, situ aja gitu, Pak. 100.000 pertama ini. Jadi amat madan, Bang, takut do Bang milu ya. Bang juga ada. Ini mencret, pasang pitik, ngoyong, cuma. Ini, sing ada deket panake mana? Dua wai mau masih le. Cokor Samson gitu. Mabuk kan. Iya, Cina, Bang. Ajak ijeng, hebat di pusat, Bu. Ajak drama kan. Ada jelek nih, cuma buyang-buyang si Mimi. Kirimin anak cai. Kok kita aja Mimi. Ukuran ada sing rekam. Nak len rekam gini. Ukuran ada sampingnya sini begitu. Ah, mana ukuran? Sudah mau punya. Kan gua tepuk nggak ada barang-barang itu ada. Oh, balik yo. Tapi akan lah, Pak, mabuk itu. Malah kan nengok. Dan berangkat, berangkat, berangkat. Panan deh. Ini bapak lagi nih. Tambah terus. Lo hapus siaran langsung aku. Hah? Karena oleh beliau orang siaran langsung. Ini, karena buku kita selesai ya. Kenyang ben. Cuman Vermont, Texas. Ya, aku rokok sih, Ben. Masih sih. Lah, bocah mana Vermont? Mana ada mantan? Mana ada mantan? Kok kita, aku lagi catatan, pinjam kuping nah, gitu, orang. Ini yang dibuka kalau ada anginnya, gitu. Pinjam apa ke kuping aja, boleh, gitu, jangan gede gitu, deh. Kena gitu, pinjam kupingnya, gitu. Diragu yang sama sekali. Rekam siaran langsung. Diragu ngiping, jam siaran langsung. Ya, kurangnya cuma aja, gitu. Aku ingat, ada, ingat juga dong. Ini sih ada, ini, ini, ada, cari beli. Gara-gara raja yang Gue ingat. Aku sih ada ngiping di desa, kan. Jangan di Robert, boros, udah kecil. Polisi ke mak. Lihat, jangan share. Jangan share ke grup Kai Kalunara. Share. Gambar masih sing. Gambar milih tongkatnya, no. Tembok tanah. Tanah, apa, Bang? Anu masih warna cilik-cilik tuh di anu tas itu, tas tenteng. Dia ajak ajudan. Ajak ajudan belum sih, ya? Jadi, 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 Urip deh, Bang, urip. Deh. Deh. Titiang takut. Tepuk tangan dulu untuk penabuhnya. Luar biasa begini penabuh. Ampun, nak kedék-kedék, wau nak muani nggih. Niki nak ngangsah-ngangsah, ampun niki titiang ngigel niki, terus terang matur. Om Swastiastu dumun. Om Swastiastu. Nggih, kénten ampun to. Uling abulan niki ngaturang ayah, mangkin pang polih masih hiburan kénten. Punapi niki gatrané sareng sami puniki? Becik. Sekaa gong taler becik niki nggih. Malih tengah cunduk sareng tiang ngaturang ayah niki. Nggih, sekaa gong to paling lingsir to. Pekak sekaa gong nu masih hidup to. Eh, hidup orang. Betul. Ada wajib tak orang hidup kenal. Silih tu kan. Petak tahu abu balik jadi dalam panggung tagih nomor HP bang. Tiang biasanya kéngkén. Dia mau tu cerita ni kamu nah. Niki mriki nampak nah. Ampun nak di luar mau lagi niki nah. Ajak ngogék niki. Aduh lah dia. Terus terang lah tiang orang ngogék pada tiang mangku orang ngogék. Mangku kenang demen. Nggih, kenang malu. Di pelangkir lagi kena ada mau. Pelangkir di tiang nak berubah jadi anak setengah déwa, setengah laki dan setengah perempuan. Nih, ampun ya wau titiang sayaga makta napi wastané penali tali titiang ampun tali rapian tegul tiang wau kena tiang. Sorry ya, Bang. Ten artiné banyak ten anu kan kénten. Kéwala nak kéweh tawang ibu sareng sami niki dadi nak luh nak mula méweh. Tiang ampun ngrasang mangkin dadi nak luh jak kéweh pisan tiang ngaba kebajangan apa buin jani. Kénten yakti apa mangkin nak muani-muani zaman sekarang mangkin sami gombal kayuané. Gembel. Nggih, nagih nomor WA, nak modus kan itu. Nomor kamar, Bang. Tapi nomor kamar, Bang. Nomor kamar tadi itu. Seken kanya. Seken kanya, Bang, salah apa taruh di Nina? Jangan nomor kamar. Ketahuan main anggar aja di pala. Aduh, niki ampun anggon niki, niki anggén geguyon, anggén gegonjaan niki. Mangkin Ida Dané semeton titiang sareng sami puniki pang polih ibu puniki niki ring jagat Kuning. Habis ane? Kuning. Oh, kuning. Yellow, yellow. Yellow, yellow. Oh, nggih, jagat kuning niki titiang nak bingung tiang jagat apa ke adané. Bisi kuwu-kuwu gitu niki. Kuwu-kuwu. Apa kuwu-kuwu tak kenal tiang. Tekan tiang takon tiang Déwa Banjar. Oh, Déwa Banjar. Déwa Banjar. Men napi men adané? Men nak déwa mesti banjar. Déwa banjar, tapi adan gumi niki ni. Kuning gitu. Kuning. Oh, kuning gitu. Kadang tiang napi kuning niku. Kadang tiang kuning niku kauh. Padahal ni medangin dong di Bangli tuh. Dagu kangin, kan? Nggih, dagu kangin, dagu kelod niki semeton-semeton warih Perti Sentana Déwa kalian nih. Nggih. Nggih. Nggih, dumugi sareng sami ngemangguhang kerahajeng kerahayuan pamekas ring Ida Betara Kawit kan. Napi malih wénten parhyangan mangkin sampun sida becik pisan puniki. Awit tangino titiang polih ngayah niku. Nggih, polih ngayah tapi dadi nak muani angkat titiang dadi nak muani niku. Misi masih bedik nak luh so. Tiang asal bong ngayah aja ya pasti mangke dong nak luh bedik-bedik. Sing kéngkén, yang penting polih ngayah, icéné seger, icéné merta, oh, icéné napi asané, oh, ajeng ton, cek pis den. Yén ada tak? Hah? Ya, ada dadai. Oh, dum. Oh, dum, oh, dum, tapi kasar. Oh, nggih, malih bos di belakang main mokgek kan telepon WA. Stres. Bisa masih orang mokgek. Aduh. Dikéné-kéné beteman nanti to. Nyak ada bapak yang sebang-sebang berjani né. Tegah sebang ai. Tegah sebang né pada. Cén kadé rayu bedik to. Dé, rayu, dé, dé. Ah, nak truna rayu. Awas nah, binjak ada bajang asli to. Binjak ada bajang asli prajani onyang pok. Coba jani mogek rayu onyang prajani ngejoh-ngejoh. Yén nak truna, yén nak nu masih lapis, sing perlu rayu. Nu rugi ngerayu nak truna jakti. Cang pang muda dadi ngigel. Pragat nak truna rayu tiang napi dan mana? Rokok kan ide ajak bapakné mémékné. Engkéné karayu, apa sing man? Kéwala jani alih ané suba, ané kénten lingsir-lingsir. Nggih, ané bila perlu. Ané tua alih. Nggih, nak tua alih. Apalagi pekak-pekak alih. Ya. Depan nanti pindah mas. Jakti. Engkén pok. Man bas. Mati pok. Pin man bas. Semua man bas. Amplop dua man. Dulu ngalih nak. Hah? Sing nyak mati. Racun. Bila perlu cetik kalian. Ijo ya ada cetik kalian cetik. Nah, kéto idup né. Tapi ampun aku ge nika. Sing dadi nika yén kénten malaksana pocol idup nyaman. Oh, bener-bener kan aku nak niki anggon gegewak anggon ke pang ada kan kegonjakan gedé. Ponang tiru nika nggih. Nggih. Ayo kuat saja nggih, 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 semangat. Pasti uya arak to. Nggih, di tiang wau lor singgah to. Bang tiang di duren, duren karuan limang bungkul kan bukti punya tiang menu. Bungkak tiang to. Bebekisan menu si mangku to. Kadang nak apa kau duren tiang bang. Kadang dudah keren. Bedemen bayu eh. Iya tahu-tahu buah duren ah tubuh tiang niku. Das dan petek wau to. Nah belum tiang to. Oh, seket umur dulu seket. Tiang melas umur. Sisané. Sisané. Niki mik kurang keras niki. Gus, Gus. Ibu. Bapaknya mriki. Ibu. Ada ibu nih itu. Ngayak ngerayu pang sing ada ngajak pasangan. Alah tiang dikéné di petak ngerayu jeg panak ngeling. Timpung tiang aja batu sudah awak nak patuh. Dia rayu, dia rayu. Ah, ngerokok deh. Tapi dulu masih. Manis nih. Yén kéné potongné pecet bos nih. Pasti bos. Ah. Buaya nih. Ini ya buaya pisan, Bok. Adi, kok tahu? Bah. Apa nak ora kan iki? Rahasia nek betina. Sing bisa sandiwara nang betina. Aduh, bagus nih. Yén kéné lanang-lanang nih. Kéné uyak cahaya niki to. Uyak. Tapi sing kéngkén. Tapi kan terus, Ji. Oh, segar nggih. Nggih. Ibu mriki. Oh, yes, yes, yes. Nah, rayu. Nggih. Oh, aji niki. Jual aji nah. Jual aji nah. Bang jual aji nih. Sing bang nyuang. Bang, di mana, Ji, eh? Aduh, sampai-sampai ini timpuk deh di batu. Di siang, di siang nih, di siang nih. Empat dan tiang empuk nih. Pasti mogek, akhirnya hati ulung mau yogek nih. Ampun, sekan ke ngerayu deh ah. Bila perlu ah. Ampun. Makelo mangantosang, makadesing sangsaya kenehi. Dua kebatu rayu, naik. Nggih. Aduh. Juang tiang beli. Kanggo istri ketiga nyak tiang. Keempat nyak tiang. Melah beli cari. Ada juga apa? Eh, mati anu. Mic-nya mati. Tukar mic, tukar mic, tukar. Tukar, tukar, Gus, tukar, Gus. Tukar mic, tukar mic. Aduh. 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 Itu salah jalan. Gus nawang. Di kotak-kotak. Konyang mau kemana, Bang? Cek, cek. Nah, aduh. Iki wau kanggo. Tiang nak demen saya begini. Oh. Cek, cek, cek. Ah, keras tuh. Sering kan. Jani titiang nuturin. Pang énggalang bedik nak ida dané nak sing sabar kang ngantiang jogéd. Bali bos wénten jogéd. Nih, silakan ngipi. Di Bali bos wénten napi, napi nah. Hadiah, nah gitu, Bu. Hadiah. Sira sané kayun ngiping, nika polih jinah 100.000. Paripun. Nih. Pokoknya catat mun, malih bos setor sareng Déwa Banjar. Dia nak énten mau. Saja nih. Nah, anggén anu niki kita hiburan dong. Nah, wéntené di tiang riki teng kénten. Ampun niki di Kuning, di tiang ring swarga loka niki. Ada swarga loka di Babating ya. Di Gopang Wesi. Di Gopang Wesi niki tiang. Titiang dados Pak Wayan tan wénten riki. Dados parekan. Ngiring lantas Ida Déwagung Istri. Ya, Galuh. Yén asriannyané puniki ida sampun katingal sareng rakan danéné, I Beli Gedé Ngurah Cupak, lunga punika ka jagat. Irika ring Brahma Lokana protes. Istilahnya protes niki, Ida I Beli Ngurah Cupak. Protes napi? Wénten Ida masemeton sareng kekalih. I Madé Gerantang punika nak matiosan pisan bagai, kang, bagai napi wastané kangin lawan kauh joh maimpas kadi punika. Yén I Ngurah Cupak dong boleh api bakulun mandetan anu di tiang. Jeg yén Ngurah Cupak niki senat penimpin sampun sami punika panjaké joh. Wénten, Cik, wénten, wénten riki. Napi malih rupanyané ngadeng ratuh déwa ratuh. Yén lagi rekaman kadi sekadi kala cakra. Melimpuk breng pekitné kénten punika mahawinan to. Sangkaning punika protes kén Ida Batara Brahma mangdané nyujatiang napi wénten kasujatian dika té mahawinan protes. Kayang mangkin durung prasida ngrauhin punapi kaden hasilné. Dantos tiang madué Déwagung Istri, tiang Galuh. Kadi rasa jeg kangen punika sawilang peteng nangis punika Ida di nyumpena. Nyantosan minakadi sapangrauh Ida Beli Ngurah Sukat. Kénten kéwala kéné duaning Ida nak istri, yén suba katinggal sareng rabiné, sinah kasepian. Bin sing kangin, bin sing kauh, bin makletek normal, bin kadung-kadung koyak stres gitu. Mawinan ampun waktu niki nak ke Bangli ampun sampun pengsang di Bénjang ring Tegalalang, bénjang. Bénjang Calonarang ring Tegalalang. Sira niki. Sira niki, ya. Sera, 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 nyi bin sing kena banyu anget, sing kena banyu anget kan? Nggih. Yén sampun keni kan yang tuni pun tiang saut nyawis. Yén moné suba menceng munyin gelah sing masih bani dong ingatang rai. Wagung istri niki. Benar, kuda aja gelah Dwagung dini. Sakit enak ibu. Yé. Sorry, sorry. Nyén orang ibu-ibu kita nyén orang. Sorry, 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 aduh Dwagung. Waduh, kadung tiang bercanda sareng banyak dua ini wau. Kéngkén nang menyidi tutungkul ngerayu nak tuané muani sing tawangi barangi patuh. Oh, wih, kalau. Aduh kayun tuh. Nyén. Aduh kayun. Iki Jangan nak pengelah tunang dini. Nggih. Wénten tetagon duéné niki. Ah. Tetagon duéné. Makan kadék. Makan kadék. Ah. Becik makan kadék. Paling bagus lah botonan di Kuningan. Wah. Ring Kuning. Kuningan. Galung kadén ni Ratu. Menak kéto dingeh cang igal nyén di Kuningan kéto cang. Makan kadék. Oh, memang siapa ini kai? Lumayan bagus nih. Kewala, kewala selem. Yé nyi campah sangkalanga borencang negak di petén lampu é pangenah. Yé, Pak, Pak. Iki melinggih. Wih, manis. Untunya ada lubang di tengah. Manis sekali senyumnya. Tawangi ada lengkap nih. Sira? Makan kadék ompong. Ah. Bener ompong di muka. Rai. Iya. Suba siaga ida natak yang ke pemedal Rai. Iring tuni di tiang sampun, toya penembak sampun. Oh, sekar rura sampun di tiang saya. Eh, leak gudeg iba. Kadén nyi watang cangkul pesu. Mak, pelih tiang maksud tiang sekar sampun. Kénten. Pang kéto nah ida jani ida siaga negak ida ditu. Negak di tiang. Oh. Daki ya kéné tiang kamon tiang eh. Dagang sabuné nu idup. Dagang sabuné. Di kapré ni aku di kapré ni. Di dagang sabuné nu idup. Negak malu nyi ditu. Layap kija tiang. Arap kauh. Di kauh niki. Oh, niki. Oh, niki kauh. Nggih. Eh, pelih nyi kelod to. Ija niki kauh. Oh, niki kauh. Ampun, niki ayat kauh. Bah. Nggih. Nah, cangkal pesu jani Rai. Inggih, durus-durus titiang sampun sayaga, Ratu Dwagung. Pusengane Dah. Aeng gantang. Berarti cara kapal terbang. Seketapuan. Iya. Jaga. Lurus. Tepuk tangan, tepuk tangan. Élingan, sané lanang-lanang, becik-becik makta raga. Kéngkén. Niki jak. Eh? Apa Rani? Hah? Apa Rani marah? Don. Titiang nak ngorang, anu deh. Jujur, jujur, jujur. Awang-awang nyi ngorang bung kan kadek jak-jak cang. Yo, kayak bos semanten dan gua kan berangkat. Iya. Yén mau ada pemedalian yang mana yang saya ini di gumi kuning ane. Aduh. Lojek inerah giring-giring jagat. Dan wénten. Sing ada. Wih, wénten mangkin alih tiang saé. Kén. Nah. Ya, ya ampun. Eh, Bang, nara, Bang. Nyi mara bangun tadi mamunyi makerotongan. Lato-lato. Oh, lato-lato, eh. Ngetang lagi negul. Tahu pun negul. Ah, kayak niki. Ton niku nak bajang. Anggon tiang mantu. Niki, niki. Waduh, niki. Anik meh. Iki nak bajang, pidan bajang nak jegég. Pidan. Nggih. Jani suba lingsir. Sampun jegég. Nu jegég. Nggih. Oh, berarti yang kita si awet di GG. Ah, jegég. Nggih. Oh, jegég. Kenyem nih, kata. Cara gitu? Nggih, cara gula madu. Gula apa? Gula madu. Cara gula madu. Gula madu, nggih. Ah, gula madu. Oh, gula madu. Manis. Manis. Senyum. Jegég. Nggih. Iya, nuli potongan. Aduh. Iya, nara yang potongan. Ah. Kéngkén nyi mesti nyolék-nyolék gitu. Takut ya. Takut ya. Adi nyi takut. Kurenan tiang joh. Kurenan joh. Nggih. Coba nih cara gitu. Yang sing ngajak ngajak langsek. Rai. Rin malu yang musola. Iya, durus. Kati beko. Ya, dia mau kisah tadi. Nah, kisah nak ngaperang tukang kecek mau kabiasan. Aja, Gus. Ih, masih. Eh, dia rayuné tukang kecek nak kena dua bulu. Semua bulu. Oh, ampun, ampun. Telah makin ke kecek lakuna bulu nih. Ya, kecek. Dan, aduh. Kurang keras. Tepuk tangan dulu, majeng penabuh. Pengantin. Yé, ngejang mi dini sana, ya, mi. Orang tunda-tunda, wau, Pak Lo deh, wau. Kén, kelo deh, kén. Itu kelod, Pak tunda-tunda. Eh, ini lama langa, nyi. Tuh, kelod. Ini Pak Lo lengah nih. Eh, busan orangnya kén pecelengnya gitu. Salah. Oh. Peceleng. Jangan teka uling kelod. Oh. Dan kaja aku mau kaja, kena cang berpikir sing angkul-angkul anaknya makan blodor gitu kena hing. Menak tuh tepuk cang kaja. Itu kaja. Tuh kelod. Tuh kelod. Angin, kau. Tuh kelod, tuh. Aduh, aduh. Hah? Tuh kelod. Ya, tuh kelod. Masih. Ya, dia nak temu angkatnya kelod. Gua aja. Coba nih, bingung. Sudah gitu. Nah, yang penting ampun nekat jadi jaketan kan. Mangalenteng. Tepuk tangan, tepuk, tepuk. Kesempatan, kesempatan. Maksudné, adi tunyangi cang ling nuri. Mana? Ning ngisiang pang ten bas keras goyang. Maksudné sing adi cang ngedeng goyang dini di Kuningan. Di alit-alit akéh niki. Ijo alit-alit moné tua-tuané dini ngoyong di malu. Makan stop ya. Op, nih, op. Oh. Cang matakon nah. Tapi apa lampané jani ngidang? Prémbon kan? Cupak, cupak. Nggih. Nyi ngujang apa dapat taksi mai? Badan gendur, berapa badan gendur? Di kata udah nggak apa belum udah taksi. Mai nyi orang tadi deh. Masih pocong ini apa? Jangan pesu ngomong dapat taksi. Ada nak ingin orang pas. Tiang nih kan atuh kedis. Mi, koné geget tiang orang kedis. Eh, pang tawangin atuh nugas di mara pesu doton ada nak kisi-kisi itu di belakang. Pasti digeget orang. Po jegeg berpikir anaké kedis apa ya kal pesu nak malun bungut ni nengok di langsir. Ya, ya bungut ya, aku akan main-main. Angkalangan main. Oh, ya bungut niki mang nyeluh. Bulan merasa tawang. Kok kasluh nyenyuh? Ye, jangan salah dengan bibir ayam onyong nah. Cang ngelah singkatan. Heeh. Bimoli. Bimoli. Lemu, lemu nika lengis. Lemu yén lengis lén. Anu ngoreng becik. Yén lén. Api. Bimoli. Bimoli. Onyong limang sini. Yén nyi ajak madiman no. Madiman. Coba kok deh. Sing maan cang. Mani-mani amen nyi ngalih tunangan, alih bungutné makeledan alih. Yén peturu maju nyanan ngalan mapalu giginé. Ané modél kéngkén alih. Ané makeledan. Ané kéné-kéné ya. Itu kan nak lo. Ané wani. Makan kadék. Ah, longong kau. Kan besen mungkin mapalu giginé. Gigin tiang mapalu ajak di longong aja. Sing kan ada celah begitu. Oh, masuk bungut tiang. Yén gigi ini kan maju gedé. Tadiné ganjel kén. Kén bungut. Eh, sing ada nanya orang bungut. Tiang orang bungut. Bungut nyi. Oh. Bungut tiang ajak bungut nyi mana? Alusang lagi bungut-bungut. Ya nak nika halus niki. Apa? Bungut nak ada halus nih. Apa halus? Iya halus nih. Apa? Penyaplokan. Ko banyi sing dadi nak iki to isi wangi nak ngakan kadék. Gina saudara. Bagus. Kan ngakan kadék bagus matebluk. Sing ngakan kadék renet. Bener. Karena aku raina tadi. Ngakan kadék renet itu. Eh, sing beli, beli. Ngakan kadék meren. Oh, meren. Raina ke budak kedék kita ke. Bocor yang dot metunangannya lah. Eh, takonin, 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 takonin. Belum takonin. Aji, makan kadék sira wastané, Ji? Ah? Oh, mara nasing kita reno. Oh, au nikang, au rayu prilih. Eh, nak di belakang sing makan kadék Suparto orang. Kira? Orang nak renet. Adi jelek gitu ada. Sing tahu, adi gedé gitu dan bener itu apa kan? Lucu banget. Loh, busan anak yang dok matakon tertarik yang kan di belakang, di belakang panggungnya. Nak sing ngajak, sing ngajak seorang. Nyapa orang nak mai rabiné ngana nobi sebungudi. Itu rabiné. Ngapa Pop Mie lagunannya lambai sih. Bu, ibu rabiné. Sira rabiné. Oh, ada Mimi pesuncah nanti gedé. Eh, mainang dék nyanan kita basangnya ambil sekukulnya nyanan sama. Kan buat itu becadang ibu-ibu mancané ngidang melayang. Mancané ngidang ngejuk cang. Nggih. Nyi siaga deh. Siaga. Ayo. Saya mau nahan ibu dulu. Ya, dijemaka. Cek, cek, cek. Kén tai. Eh, bapaknya pasti dot merayu selat pagoan. Aji ngakan renet. Eh, madan Aji ngakan renet. Bi Panca Pandawa koné né, bi ijil nyamané bin papat. Wih. Aduh, lain. Aduh, kanin. Itu apa nih? Ini ngisi apa tuh? Baju kuning tuh. Tuh, kané belang gati tuh. Baju kuning udah tuh. Men betawang Aji nih lakar rayuna ajak nu, nak lu bisa gisiang apa nih? Oh. Tidak pro kepada ibunya itu, bagaimana kalau kita jadi ibu tiri ya? Wih, kéné goban panak tiri ya, panak presiden. Ada yang ada nah. Nyén. Oto bengsek. Né nomor 3, nomor 2, nomor 1 nih, Jel. Pikuda manaan? Udah nak muani manakan. Apa ada? Ibunya. Oh, ibunya. Bapaknya ngaé kan. Oh, bapak mé amat kerang, Pak, Pak, papat kan bilang. Anus tuh. Si yang senam cenik, ke cenik kan. Apa? Udah jingkrak apa dong? Eh, jangan nih salah hitam-hitam manis, manis nih hilang selem nih kan ngatut. Aji, jak sing guan-guan tiang ngerayu, Ji, katos, Ji, Ji. Luwih engkén batu rayu. Eh, beli tukang tuk, isinang tuk, nah. Ah, sing tuk, sing tuk. Ajak lima menyambut lanang-lanang, ya. Apa? Ning orta ajak anak Bangli, oh. Anak muluk itu ya koné bahasa ini. Anu. Hah? Engkén tuh. Engkén tuh. Koneng, jangan deh, jangan. Aduh, setan. Aji nih sing ngidang okannya kabang. Kan dua. Apa ajak lima anak yang melesetan? Ada yang di Padat, eh, Drupadi. Eh, kénten carané. Engkén. Anggon harian. Eh, maksudnya? Hari Kamis ajak okan seniang. Hari Kamis jak nih, ini gondrong. Oh. Artinya, okan seni ajak melali ke alun-alun hari Kamis. Oh, okané paling kelit, ajak kuliah, langsung praktek. Iya. Ah, takut, ajak kuliah. Aji. Pokoknya yang biar bagus-bagusan putih-putihan okané tetep jeg bongkolné alih cang. Ah, pas. Pokoknya neket bongkol. Beli bagus. Suba makelo tiang ngantosang. Apa beli suba engsap, tekén janjin beliné, ané suba liwat. Lakar ngidih paukudan titiangé. Apang sing sakadi tamulin gumi, disubané ngisep sareng bunga. Ada belut orang aja okané macerat-ceritan di beten. Mara gendingan cek anyang-anyangan. Sing tawang cang apa mau pempes? Bu, beliang menjebos pempes. Né mara ya cocok, tumbén cang ngigel ngerayu rabin né. Istrinya kedék-kedék. Atiné setuju. Yén biasané cang ngigel ditu di gumi Karangasem né. Hah? Abang sampat cang kéné luan. Wéh, jangan nyuap. Wéh, kurenan awaké. Wéh, ngapa mulih ke, Bang? Yé, anaké di Karangasem nak kéto masih munyi né. Kijeng-kijeng kanti songjit né. Sing cara di Bangli, meli mi montor, Bang. Udah beli mobil. Bobo, no mas mi, oh, miu. Yén nyi cocok, pang nyak makeledan bén bedik bunguté ngawang motor. Miu. Oh. Yang penting lénang aja, jangan asin. Yé, to Gianyaré ngelah to, meli nasi béné lénang. Béné lénang. Jukutné trotoar. Trotoar. To nak dialé adané cara ugasné cang ngigel ke Nusaé. Engkén Nusaé? Mara tuun cang uling di Kapal Putih. Di Kapal Putih. Tuh, bonyet, mau mana-mana gue aja gitu batis cang. Oh. Itu pada pekak-pekak tekuling kelod. Oh. Eh, nyampe-nyampe, kek, nyampe-nyampe, ada sampilan sama teli. Udah sampai ngapa teli? Itu kita, oh. Anaké di Nusa, anak sing bisa tali. Tuh, bén sing bisa ngorang tali, bén nyambat ke dadongné, bén nukut, belang, belang, pekakné, belang, belang, nyangket, li, nyangket. Tali nyangket, ini maksudnya, oh, nih. Men nak itu di ngecang itu orang, cang. Oh. Sangkalangé cang berpikir, adi ida-ida, abanu kéto né. Men anaké di Nusa, anak sing bisa ngorang tali, gé. Oh, sing bisa. Oh, sing bisa, men to bisa aja, gé, cancangé. Nak nyontohin. Oh, nak nyontohin. Tuh, kalau nggak dialek, masing tadi masing-masing. Masing gitu. Daerah pada ngelah. Oh, caranya orang ngebusan di Gianyar beli nasi béné lénang. Ini cara Klungkungé, nyi kéngkén munyiné. Klungkung ah biasa lah. Ber. Saya nyebor loh. Aja, emang nih kalau di Klungkungé nak gitu ber, jeguli tuni. Itu bagian kaja tuh. Oh, lén, lén. Lén. Oh, gitu. Di jalan aku dong, gitu ya. Patuh, patuh cara di Bangli berarti serba O. Patuh tuh bagian kaja. Oh, bagian kota, bagian masyarakat biasa. Kéngkén. Biasa-biasa kan, Jo. Oh, biasa. Oh, ada toké, ada lasan. Oh, iya, nak, iya, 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 biasa-biasa. Oyong, Nin, ada cara ngelut nyaman ini. Gusti ayo, Nin. Ngawang-ngawang. Katagihan mau pening kan. Aduh, ampun. Nak niki ngangen anu bedik, Bang. Ayo, Bang, sih sing ada. Oh, mana sing ada rabin yang ini bani-bani cara kéné ketagihan makedeng bén bunguté kelantangan. Nyi sing dadi nyi cara kéto yang nak apin kéto rabin yang cara kuluk peking. Tetap yang setia, setia. Tawangi, ya. Setia menunggu. Menunggu yén raga dadi anak luh luwih mula cara kéto sing ya mara jani sing ngajak kén rabi ya bisa ngajani ngalih memikro kéto nak sing dadi tawangi. Iya, kan hiburan. Apin kéto ini raga nak luh harus menjaga harga diri. Maka jalan tiang kan no. Kéngkén. Hiburan tiang di joh. Joh, joh. Oh, joh. Jumah. Jumah. Di luar negeri kurang. Nung sing sama barak itu. Ada musi. Mana apa? Mau jadi nak luh. Nak luh. Eh, jani raga pang maan ngaturang ayah yang pang maan masih lemurang kena. Kéngkén maksudé? Oke, oke, oke. Ini bawa jadi-jadian kerja atut-atutan gini. Nyonyo atut-atutan. Mara sumping nak telah ilang bisa dini laku. Isim siapa? Eh, jani bareng jani mengingin lanjut tu. Bisa panak, okan pak ngakan kadék rendah. Dong, dong. Okan, okan di anu tu. Ijo. Ada di samping. Oh, ini, iya, adi bagus-bagus pabriknya. Ibuné jegég. Ibuné jegég. Bapakné blolotan. Agat onyangan nyuang kulit ibuné. Oh, putih-putih. Mani-mani ampunang baju selamnya, Pak. Eh, menjogedan, Pak, ngajak rame. Tabuang, tabuang. Sané ngibing polih uang 100.000 nih. Nika malih bos ring panitia, Déwa Aji Banjar, nggih. Terus. Tarik, sis. Iya. Ayo. Terus, terus. Iya, Pak Didi. Ayo, ayo, ayo. Kedang, kedang, kedang. Kedang, kedang. Ini nih. Ini nih. Bé, ngatut dong, ngatut. Nih, main. Apa? Jani tiang, jani tiang. Nah. Pasti liu mantun ibi. Nah, nyi jani joget. Mana dia ngejuk, ngejuk, pengibing ngancruk ini. Belah jodoh tuh, Kak. Memangnya kasar pes bungut ini. Daging ya pes bungut. Bapak lu gigi nih. Bemper nyiwung. Sangkala ngeda, orang cang ngalih pengibing nih keledan. Bani melukat yang di darum. Misi melukat, oh, wajan kan mangku nyiung. Mangku kan. Eh, mangku cabul nih orang. Jadi nak apa kalau belum nih? Apa tuh? Langsung sakit sirahnya. Oh, misi mau tali kene. Ada pempos, man. Ah, mau bading, mau bading. Sugro nang kuku. Melukat nih mending. Mau bading ya, Laming. Gede kan itu. Rasa lu. Nggih, malih bos ulang kénten. Judulnya. Kena uli gini apa nih kena? Lengare kuningan asaluk elemi. Lah atiné ngenah ke kuduné. Isiang malu, isiang. Apa nih? Ini isiang. Helmé. Helmé. Helm Mio, helm Desa Rai, sing helm Mio. Lah atiné ngenah ke kutubé pang luung. Pang jegég nah. Pang jegég biar ba asli. Pakai tapal paksi. Lanyeng. Iya, paksi. Eh, Rai. Ya. Nyi semengan suba ngiringan yang rada gruduk dogénan. Apa swadarmané di pangayah sih gitu, Nai? Dados uang jero kan, kan? Benar. Swadarmané tiang kuatkan ngiringan Palungguh Cokor Ratu. Madé Rai. Oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong, oyong. Pepayas, konen. Ini makané ajak briefing tuh lagi nasiné tol-tol malunan. Kamu nak sedek basang tiang tuh. Dua hari gén nyi mara dampingin pok di prasmanané tol-tol selidan nasinan lagi. Mangkin, duaning I Ratu jagi pacang malila cita puniki ring kuentan riki ring panjak i panjak riki ring becingah. Pang jegég kidik wau serantang seranting kapuniki tuh. Mune sing kadén tiang kadén parekan tananin ngaturang ayah napi. Bocah niki kal mayang sancang malu. Inggih mangda becik puniki tuh pang duéné tuh. Apa wanyi mayang? Nggih, mangkin nggih sekar sekar. Benyi ngalian cang bunga mekelo sanjane cang cancang rai. Galung ya galung agung mabulan karya sekar galung pati sekar mungkung. Sali sempol angen ngelabin. Sali sempol angen ngelabin. Sangat lupa angen susah. Aduh, niki ampun, yén aliang puniki ring Pancingah. Au. Jadi rasa dah wénten nyamen pades. Yén aliang di Pancingah, yén aliang di gumi Kuningan isih masih ada. Dan ngamen puniki tuh. Buat kalistuayuan, Palungguh Ratu. Apa buin di subane nyi mayang sini yang mara nyi mimi. Sing gitu. Sing bisa niki sampun sotane pinaka Dwagung Gusti ten. Napi malih wénten kali mangkin. Napi wénten sabuh pucana duaning semeng mangkin sida titiang tangkil. Indayang. Madé Rai Padingahan. Titiang, titiang. Wénten kadi mangkin titiang iriki ngiring Ratu Gada Geruduk wau. Kemawon ampura banget punika. Nika wantah anggén titiang gegonjakan kadi punika. Napi wénten mangkin. Awas gelah rungu jani. Wénten minakadi del pawacanan Palungguh Ratu. Minab ring sapunapi kawéntenan. Inggih parutuh wacanan Palungguh Ratu. Indayang. Rai. Iya. Rai kadén suba nawang. Éngkén kawéntenan gelahé dini di puri. Inggih, patut. Dadi rabiné I Gedé Ngurah Suka. Dados pinaka prami. I malu tugasé yang ditu di tengahing gua, adané beli, ané ngaba, yang ané ngajak main budal. Sané nakat, sané nulungin, punika ring kawéntenan kabiapara ring gua. Tang mawinan aja tiangé, apa adané, ngadang swayambara nyén jani dadi ngidang nulung tiang tuh, kalangan. Yén dia lanang anggon yang rabi, yén istri anggon yang semeton. Tuan, makin lanang dadosné. Tuh, mawinan tiang jani dadi rabi di beli Gedé Ngurah Suka. Tadi punika pangadeganipun I Beli Ngurah. Kéwala Madé Rai. Inggih, titiang. Sebaté kelawan liang di gumi nak sing dadi pasah. Duaning kabaos rwa bhinéda. Benar. Kangin kalawan kau. Menék lawan pun pastika sampun punika tunggil. Indik api mangkin. Liangé gelah sida lantas budal ka puri. Liang punika karasayang. Benar. Mangkin. Sebaté Madé Rai. Nggih, punapi nika? Yén Rai té ningalin rabin yang I Beli Ngurah Cupak. Kéngkén to anak. Yén Rai duga ban Rai nyangkut té. Yén titiang puniki. Boya yén titiang ngelak puniki. Kémahan sajeroning kanya. Iratu niki sampun kaluhur kene ratuné. Namung minakadi pawecanan palungguh yajin palungguh. Yén tan sangkaning bakti kapining guru rupaka, bakti kapining yayah, ukapan ngéten. Tuh masih ané mawinan belin tiangé kemu lunga ka swarga loka. Berhasil. Maruruh ajin Ida. Rumasa kapining Ida kanti punika dan adung dados punika kan. Ulian tiang sai maambul-ambul lan Madé Rai. Pas kakéto téh. Rupan belin tiangé, yén orang tiangé manusa tidong, yén orang beburon boya. Becikang sapunika, Ratu. Iya, diastun kadi punika, to. Inggihan pewayangan ipun ing Beli Ngurah Cupak. Kémawon. Duaning parilaksanan, yani mangkin pinaka anggén gegemer sajeroning kayun. Tuh, pasangkalan sebet tiangé jani ulian tiang maambul-ambul lan belin tiangé kemu ka swargan kanti suba kudang tiban, kadén-kadén budal, Rai. Inggih, sampun lami pisan. Punapi ya, Bu, mangkin? Yén orang té jelék muan, rupan belin tiangé kéwala yang nanu adané makurenan tetep yang merasa kangen, Mas. Nggih, kénten sampun. Sodaning pinaka rabi. Ngamong minakadi jiwa prana, ngamong minakadi tresna dengan punika. Nah, yén benan kadén lakar budal belin tiangé jani pang sing tawang saget nén nyanan budal jani iring malu yang ka taman kéné ro. Inggih, ya kadi punika. Ngiring sampai masliakan, macecingak iriki ring kawentenan ring udiana. Nah. Oh, ring kawentenan ring taman. Iriki ring panjak, ring siring, mana punapi jagat. Tuh, kan, kan. Iya, begitu. Mugi-mugi sangkaning pasuécan Ida Batara, mangda digelis, dituntun beli udah tumpak mana mawali, patunduk lagi. Jalan ya, begitu, Rai. Ya. Kancil lu balik. Kancil lu balik. Ini balang, ini. Kena kidung. kabéh. Jin sétan tanan purun, paneluhan tanan wani. Muang pangawé ngalah. Wih. Iya penonton ini. Lanang istri. Alit-alit. Beli robék kecedek. Beli robék setara di bucu kulon. Bemang ngibing beli robék. Pasti sing wani ngibing. Sing wani, sing wani. Saya di undangan. Ngibing kan nggak ini beli robék. Méh. Kéné bengi nayang subakti semetoné di Kuning. Banjar Kuning. Niki Sugro berangakan niki. Nih. Bi Robert. Makan Robert. Semangat oleh Aldi loh. Udah, Bing. Semangat. Lingsir-lingsir, aduh. Swastiastu. Aku main lelek besekan, jangan jauh gitu ya. Wih. Kuning lo ini, kuning. Kuning ini bersinar matahari. Diastun banjaré joh uling kota, tapi nu tetep bersinar. Wah. Sekangkung, ke Medan. Oh, sing kompak nih. Ke Medan. Bener drop. Nggak tahu. Dan purun. Ngiring, ngiring. Jani ten, mani ten, buan ten. Ulian orahina ngayah. Oh, ngayah iriki ring jagat kuning. Yén ten orahina ngayah, sing mangigel dini di kuning. Sing kéto beli Robert. Sing, sing. Sing saja apa sing segan? Sing segan. Wah. Ternyata mengkeb ini jegég-jegég di kuning. Iya, mengkeb. Yang orang-orang, mengkeb. Malu dah lagu. Bah, cur. Aduh. Adané mangkin titiang iriki. Ring swarga loka. Ngiring sapamarga Ida Radén Cupak. Nangun tapa yoga ring swarga loka. Né jani titiang ngelah madan nyama i wijil. Sing taén ané madan pesu simalu, ja pragat calonarang, préman, ija, ja. I wijil pasti si Dori pesu. Kayaknya kok rubah. Wijil maluan pesu, masa Dori kan. Dut, Dut. Wijil, aja beli cai, Dut. sing énggalan nyerat kewibawan Radén Cupak itu. Pesuang, pesuang i panca ini, Dut. Priya jana ring jana. Laki dah. Sujati. Wah. Swastiastu, Aji. Ayu, ngajang semeng. Artiné niki cupaké bisa kanti kedas. Semangat cainé ngayah, Dep. Ya. Ayo. Bas semangat cai, Dep, temu lagi babar cai, Dep. Jalan. Jalan. Pas uyang-uyangan, Pak. Kita udah cari dia. Bagus, utangnya dari Probino. Artiné pang sing kadén naon yén panggungé batanan. Jalan. Iki ring Banjar Kuning, Taman Bali, daerah Bangli. Kang orang ngalah kena tengah. Suwun mundur. Gua pintu nih, ah. Bapak empat. Nah, artiné mundur kanggo. Kanggo. Jadi kan kesempatan nyejak panggung ini artiné mana indang-indang namping telu, namping empat di manian kéné lempah aku, ragoné Aji Pataka. Udah orang. Kalau bisa orang gelem, pilnya telah, ya sirupnya jamal. Ada rumah sakit jiwa ya, Dok? Jalan, jalan. Keng, keng, kena cari betul, Dok. Angob cang beli. Angob kengkeng, Dok. Yén semeton makejang para penonton luihan kin Om Dalu. Kengkeng, Om Dalu, Dok. Itu aja ompok. Itu aja ompok. Mana tuh? Penontonnya uli selat, dia nana. Lah, tembok. Kuning, emang. Penting, you know. Yén begini cara jadi apa nih kalau orang nak kena. Kena. Media kosos itu ada menyebabkan. Kosos itu apa, Dot? Coba nih kebian ada misi sernet, sernet. Begitu buka, oh, ngangon HP pidan kan HP ini melipat jadul sing misi dadi gosor-gosor. Ané HP ini dadi gosor-gosor tuh. Android maksudnya itu. Ah! Dia tuh sangat ada aku menyamu batak beli ben ngomong enak benang gedé ya kan. Sing ada. Oh, genggen. Kadang nak genggen. Tuh, makado gumi becanggih. Jani kan nonton apa dan itu, seni. Apa jani ada? Apa ada di HP ini, Don? Sang Hyang Google tunasina anu. Sang Hyang Google. Ah, itu tunasan Sang Hyang Google kalau modalnya di paket mangkali berarti, berarti. Apa kita nang alih, apa nek orang nak malu nang ning. Uning ini pada dia uning HP. Ah, apa gue kan meledet apa sing nawang apa kan uning ini. Aduh, lu ngirim film. Bandar ini, bandar. Apa jangan bisa ngeng, ngeng. Apa sekali kita pintu. Bakal ngeng. Memori full. Ah, ngeng, ngeng gitu. Nyana, nyana, nyana di aliran gitu. Ah, gitu. Wah, ini ada rahasia di aliran ini. Ah, biasa satu-satu pulangin bong. Nanti bisa mulangin bong, Dek. Anak, Pak, anak itu, anak. Kelas BBC. Oh, gitu, pengenah. Patut gitu. Pulangin udah lima. Apa nih, nuksan setengah paket, kiriman gitu. Ah, aku jak setengah tanggung, jak 100 kelebihan. Nak ke Malaysia, nak ke Indonesia, nak ke Jepang, nak ke Tawang. Tawang, cang, betul maksudnya. Tapi anaknya gede tuh pasti nawang yang segede harus ngerti. Nawang. Terpaksa orang kesuang kerja. Mall, Bang, sing kiap semeton. Saja. Oh. Kan orang beli baru tuh cang ngeredak liunan. Ngeredak. Padahal yang ada uli tenaga, ibli, yén ibli, beli. Yén beli kan nak ko bayuné, mara umur 27, apa. Yo. Yén pagelahané kan umurnya kelebihan kan abad setengah. Terus, sakit bener. Langkung. Langkung. Ku abad setengah kelebihan gitu. Kelebihan. Harusnya sing idang sujatiné apa dan itu, kang ngadak modal begitu. Ban cang demen. Demen. Liang. Liang. Pasang. Apa bene kasih tepuk tangan dengan sekangkong. Sekangkong. Oh. Bukannya tukang pengenaan nih. Begitu pengugalan. Kok sih mesti pengugalan nih, ya? Dugalan. Iya. Tapi kan mesti pengugalan. Tadi tangan di. Senior-senior tukang mujuh-mujuhan cangkem niki. Hebat, luar biasa. Mara das mati anu pasti nikel, Dut. Yén tu mati anu ada anjang orang ya, Pak Robert. Orahang kanggoang tiang anu kéné, anu pintor, anu kéto, nggak boleh kita tahu. Tapi orang pintorné tadi. Mun sedeng ebek kan timpalé jani sodang, oh, sesek ada sentimen. Wah, sing yang ada sentimen ada itu. Man? Sing tahu aku mungkin. Mungkin bekné yén kéto modélné yén setelah cang redak maru mati, ango pengamelané, utawa cang oknumné. Iya, no. Cang redak. Agak nang geletok yang kena. Iya, aku pasti. Pasti. Kata bagian kecil-kecil itu kan sandang pidan, tapi jadi naga naga kalem. Kalem. Pulau jadi. Aku sing bapak sandang pidan, aku jadi. Tapi nu, ada misi 100 transfer, 50 transfer, nu. Kan 110, ulung man, man transfer. Ulung misi 100 itu. Maksudnya, 188 gitu maksudnya. Untuk masih ulung. Oyong, oyong, suap, ngenger, ngenger, apa ini gitu. Oh. Mencang orang sing laku pulsa kan gengsi dah. Mana orang cang sing laku pulsa melayang cang ke balé banjar, eh? Oh. Udah ada nih. Udah. Ngintip ibi-ibi. Ada yang mau. Ini, ini, ini yang pedih. Ini, ini yang pedih. Cara mara orang Cina. Cara udah dangkong dalu nih, jumput-jumput. Tapi semangat deh. Nah, ini deh. Ini cang apa dari demen nanti. Demen. Walaupun ajak bedik, wah. Walau seken. Seken. Ané mau balik. Oh. Apa nada jani apa ada apa, hiburan utawi calonarang apa ya? Oh. Apa gelaran seni? Ada penonton, lebihan ke nang siu. Nang siu. Ramé penontoné. Oh. Kalau bengong cara kebo mau balik kok. Adi bisa bicara. Banyol sing karuan, oh. Saklek sing karuan, oh. Sedih sing karuan. Jeg bedengeng, bedengeng-dengengan lawan anu. Tapi ini lén. Genggen ya ini tuh. Enak yén gini gua di bumi yelo. Yang biasa dia mau kau. Cang sing bisa cara ngecai kan. Peludutan cang ngomong kayak gitu deh. Tadi ngecai-cai. Ngawak. Beli mesti. Tadi awaknya mau umurnya abad setengah nih, Cak. Nah, kita beli. Nah, itu, tapi pakemnya sing lemah. Sing Beli dari buntu. Bandingan lagi. Begitu makan igal ini, nah. Ama kau tukar. Pasti asli. Ini kan bodoh aja. Singapura bisa aja kan. Ah, masih ngomong. Bodoh, bodini ngayah di wewidangan jagat yelo. Yelo. Ah. Kuning. Kuning. Oh. Nak pawikan liu. Ah. Anak anu liu. Itu apa tuh? Sangkal cang demen ati. Hah? Walaupun bedik, hah? Bedik tidak menjadi ukuran. Hah? Bedik tapi direspon oleh banyak orang. Tapi sing karuan nak banyol nak sing. Soalnya wajah kau bedik, lagu undang pergino yang sing kau nyeng kan orang ngajang. Satu dulu. Nah, itu sing itu lagu menjadi tangguang walk out. Patuh cara omongan cainé, Dek. Liu omongan ciné, satuan ciné liu. Patuh beli cicaru angka nol tuh. Mana aku itu kan. Angka nol, ukuran cainé cenik, bulat. Sing siapa? Puyung. Puyung. Cang. Au. Meni? Angka sia. Wah. Gagah. Kayaknya angka sia itu. Gagah. Gedé. Gedé. Angka paling gedé. Saja. Bawa, wibawa, bawa. Nang bawa, pada bawa, kaki bawa, dada bawa, tiga bawa. Sing isi ada. Sing isi ada bawa. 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 Bro. Gedé. Gedé. Yang Jenenge kumpulan cak itu. Nol. Nol. Puyung. Puyung. Ya beli aku sia. Sia. Paling gedé. Paling gedé. Sia, iya, aku, ada itu. Lor, ini satu, begitu. Aku newo sanga-sangan, Jo. Oh. Sia masih to. Sia. Beli mengelas, Jo. Sing ada nol meriringan. Sing ada. Angka paling gedé. Paling gedé sia. Bawa. Bawa. Wibawa. Bawa. Cang nol. Nol. Cenik. Cenik. Kosong. Kosong. Sing misi apa? Cang sing misi apa, bolong. Sebanding cang ngon beli adi. Au. Beli apa dan itu dadi belénjangé, malu umuré apa umuré cendikan kencang. Oh. Malu nak posisi dadi itu nak dadi apa dadi penasar jak bijil, penasar lengkung mula gedian. Bijil mula cendikan. Nah. Saja mula cang ni. Sing, bang, bang, baru pakai selang, sing apa selang, main apa? Bang, Pak, lu beda, Pak. Sumpah kami ni renang ni, dalam, dalam. Nol, kosong. Oh, nah. Beli anggo paling gedé. Gedé, gangsuh, wibawa. Déwata ning sanggup ngasih sia. Nol, cenik, bunter, puyung. Nah. Nah, ini nang garang beli yang ni anu dini mejujak ayat yang. Beli anggo sia. Cang anggo nol. Yén masanding sengkene jani, anggo kuda dadiné beli. Sia dasa. Sia dasa. Ngedénan 90. Sia dasa. Boleh kok ya doang. Beli beli sia. Cang nol. Tilas ya cang puyung. Nampak kang jani. Sia nol. Anggo kuda dadiné. Sia dasa. Ngedénang beli. Sia dasa. Cang takon jak beli. Ané ngranayang beli gedé nyén. Nyén nol itu. Nah, uli jani melajah beli. Mani-mani do ngandel sama déwékan nyapa kadi aku cara bingung aku, aku. Gedé dengan apa to, apa ada ke? Gedé ngelah kena. Pang sia paling gedé. Wali yang sing ada cang ané ngedénang beli. Ini orang ngedénang beli. Ayo. Jani ada cang bertinggu. Ada patuh di sana ngawerat. Gedé gangsuh, berwibawa, dihormati oleh masyarakat. Yén sing masyarakatnya ke ngormatin, ke ngadang orang kita di apa dan itu tadi, masyarakatnya. Yén sing ipanggah, yén sing mula ané ulian nol, ulian ané cenik, ke ngadanin beli dadi apa dan udah di jagat, yén Sangkan bicang selesai, ngurin. Ayo, tutup kaca, nih. Sampai semalam. Nak ulun gue tanya wayahan dulu. Tadi ini dadi lah, cang. Sing dadi, nak nyacat apa dan nyamon, nyacat semeton sing dadi. Manusia tidak ada yang sempurna, cuma rokok kan ada sempurna. Yén ilmu mula sing ada sempurna, yén nu madan cuma arep tuun, yén sing ada sempurna kecuali rokok kan sempurna. Nu ngelah kepeliang, terus sangkala ada raga di mercapada, ulian kar menebus karma, ulian kar menebus dosa. Bukan malu, kengken muni, apa dan keramat, apa ni tidak raga, jadi ni apa dan itu, kautus mula. Lekad di mercapada, mula lakar nebus dosa. Oh, lakar nebus. Nah, tu subuh. Lekad, hidup, hidup, mati. Apa bekal hidup? Tawang beli bekal hidup. Apa bekal hidup, eh? Suka, duka, lara, pati, wah papat bekal hidup. Di antara suka, duka, lara, pati, sukané wah besit ni. Sukané wah demené mula besit. Lénan tu duka, lara, pati di bagian belakang. Ke rumah sakit, kalih dokter, ngaturang ke jati, kemu mai, nguber balian, nguber dokter spesialis. Ida-ida pokoknya pang maan dogenan, apa dan itu, pang idang segar. Makanya sukané wah besit. Nah, ada lantas. Nggak boleh. Tapi dia tak pernah. Menang-menang apa dia aja. Apa yang harus ini sakit. Nah, tuh, Bu. Aduh, seladah dini jadi di suarga. Nah. Apa kirana nang suargan? Yang madan suargan. Suargan, suarga. Suara itu daweg, ngendih, lampu, galang. Itu kena. Ini begena-gena nanti mula apa dasar patut ané gelah sing manggihin seperti itu petang itu. Makanya liu masih apa dan itu dan ini, apa dan ini ngurumuk, di manipuan yang mati, nyaksi ngoyong di suarga. Mau bading. Utawa di suarga, nyén jadi tu atmané bagian Ratu Eko Jati, Sang Dwi Jati, berapa gitu nih. Oh. Makanya jadi onyang ada ke neraka yang dari neraka sekalo. Itu mau badi mau ada ante. Nah, ngantek. Ini itu ngoyong. Nah, sebulan ini udah ini aduh. Radén Cupak, nangun tapa brata yoga lan semadi, kasenggalan kasep. Tajil! Jaga apa kadén gaéné jelemané adi maklalukan sing ingetkin geginan cainé dadi apa cai dini? I cai penyama jak i cau. Nyén sujatiné bani-bani ngorang cai nah. Dong sing kena pengingetin cai. Sing kena pengingetin. Sing kena pengingetin yén kena pun matakon. Iya nuli munyi. Kena nah cai ngingetin. Ni pidan munyiné tadi jok ini anak gedean, munyiné bangrasan, munyiné. Oh, jani kéngkén. Jani agak lembut, halus, bambang. Men ci ané kéngkén, demen né ané halus apa ané kekeh? Astagfirullahaladzim. Biasanya mah kedua gitu, mana tuh? Yén dadi ban ané kekeh ya mungkin. Ané kekeh, ané luung. Kang misi halus, yang pas kekeh, gén, sing luung. Yang pas halus masih sing luung. Nah, ané jani kéngkén carané ngadokang, lebih lanjut tanya kang gedé. Sapa sira sujatiné niki? Jelas sing ada lén Gedé Ngurah Cupak, kang tawang cai. Gedé Cupak sing tahu. Bener lén modulasi ini. Wow, pidan nak berangas. Waduh, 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 waduh. Jani jak lembut, bambang, halus, tiga ngawinan tiang napi wastane niku. Damai. Kena pengangetan gitu. Ini lanjut pengangetan. Kenapa nih ané angetin? Ané gesit-gesit. Oh, ané gesit-gesit. Men cai dingin jani. Ya di sisi dong gua dingin, di tengah dong gua kebes. Oh, gitu. Oyong yang, oyong yang, oyong. Oyong, oyong lah. Tajil. Wéh, wéh, wéh. Oyong nih nyaban dulu nih, oyong. Lah kakinya nyaman baru. Tajil. Ya, dia. Gelah bakal medal apang maprabawa, supamedal gelah, ha? Nah. Depak Panjenengan Agung, eh. Nah, jani apa adané panggu Cina, Radén Cupak lakar medal. Apa adané itu tedung agung, umbul-umbul, kobéré-kobéré, lelodék, makejang, sayagan, to. Panggu Cina, supamedal apa anggan dani Radén Cupak. Kletak agung ané mamunyi. Suara nyanyi manis mulus. Ngawirngo sami yang terus memedalangan. Raden Kuat. Terus, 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 medal, medal, aduh, Raden Kuat. Langsung sana. Iya. Yan marikanang Candra Sumatra. Nah. Iya, né gamayang titiang, Palungguh Radén. Duwé sekali napi wastané Sang Hyang Catus Muka. Bagus, gelah. Bagus. Apa wibawa, gelah? Bagus, wibawa. Aé. Aé, aé, aé. Aé. Ini ya. Ayo. Iya. Iya, marikanang segara, ada punapa sira, Belanda? Iya. Ah. Iya, ané nyilem. Ah. Sing ada lélé. Penyu kambang. Bulan, Cil. Déwan segarané. Wah. Sang Hyang Prabawa, gelah. Bagus, gelah. Bagus. Iya. Bangun, Cai. Bangun, Cai. Bangun, Cai. Ajak kuda, Cai, ngigel. Ajak dua. Cai, bersih. Oh, adi né. Agak bongol-bongol lah. Bongol wayah ada né. Oyong ya, oyong ya. Diajak né, diajak né. Asal kaukin bangun ya, gitu. Bangun aja, Cai. Ini kenapa sholat dengan gelar itu, Cai? Ah. Apa kata Cai bangun? Apa orang wayan, apa orang wayan? Tapi kita mau orang bangun, Cai. Apa? Apa? Ini yang bangun. Oyong, yang oyong, lah, kaki. Mana jam 2? Di wayan gara-gara ngoyong yang kuat. Untung ya, kok ginjang wayan putih sareng. Ngoyong, yang ngoyong. Asal Ci bangun, atiné bangun. Bangun bareng. Yang rame, mengkak dia, mengkak dia. Jam 2. Eh, kono anci, weh. Eh, tinggal beli nikah tane baru. Bangun, Cai. Piring gelah mau sholat. Engkén, engkén gelah. Itu, Cai. Pulang terus. Turunan sampai belum bisa. Hei. Ya. Bangun, Cai. Bangun. Piring gelah mau sholat. Piring gelah mau sholat. Nah, nika apa? Piring gelah mau sholat. Ah. Jangan balik tepok. Piring gelah mau sholat. Iya. Lagi tuh, Cai. Nah, nika apa? Piring gelah. Engkén gelah. Itu, Cai. Kesempatan, kesempatan. Nah, terus. Kan kebut ori. Pokoknya mau kipekan. Cai malu kipekan. Cai kan? Oh, cai, cai. Kipekan masih pasang oyang. Sebagai seniman, tandang tangkep tangkis harus kena bergeger jarané. Wah, gelah mau kipekan sih barang. Mau jadi oyang depan gelah. Iya, masalahnya kan. Iya, sorry, Ji. Oke, sorry. Eh, nama oyong mana ya? Apa Ci sing nyaunin malu nih? Ben dori gitu Ci bareng. Eh, jangan sing wani. Sing wani uli malu. Soalnya ini wewidangan jagat kuning, begitu kamu gede, bela anak aku simpan ya. Oh. Eh, mana gitu? Woi, wewidangan, ngawang-ngawang, biar batangan kita mani, ya. Ya sini, tapi selempong di sini. Bos. Eh, sur, sur, eh. Sur, sur, sur. Iya. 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 Pas kadi baos ragané wau, iring gelah masolah, sing iring gelah ngoyong. Masolah ya masolah ya ngigel. Yén pas suwun mapala aja suwun ah. Malah sing ngomong kéto naké. Iring gelah masolah ya suwun, suwun ngigel. Malah sing mesti ngomong kéto. Malah ngomong iring gelah masolah ya masolah. Mana mau masolah tadi ya orang ini goyang. Jangan ini goyang. Dia kan menonton gitu. Kan udah juli kakak gitu. Ada yang mulih loh. Oh, mulih sih. Eh, cai kasar gitu lah. Saya tahu cai nang. Eh, cai mah cai, cai. Ya lu yang pengangon pempes. Polon sih ya. Eh, polon kok. Ini apa nih? Eh, ratu betah. Eh, ratu. Adi kok kelih ngangon pempes? Eh, polon, Ci. Busana Sang Prabu. Pempes polon, Ci. Yén busana Sang Prabu lelancingan adané, yén cai kancut adané. Iya, nas pedak, bengi. Eh, apa nas pedak? Bengi pempes sih. Adi bisa apa kok kedori, adi sing kéné. Mana ada pempes kéné, ya pempes kan muluk kéto. Makanya pempes. Iya. Eh, lo nyangkut nah. Apa nih nyangkut? Pempes ya. Oh, pempes ya. Ini tengah pempes ya apa? Nah, apa masalah nih yang harus dibahas ya nih? Oke. Pas sing letah muintan ben beli dadi mangku. Oyong cang mumpung onen dadi. Wow, yang penting kan ada yang dulu anu kita anu lagi. Apa? Ya artinya kita anu tumpu satu paket dengan antara Dwagungnya dan Parakannya. Iya, jangan salah semua. Ayo kita iwang penamben. Ah, artinya? Artinya sing dadi metampil-tampilan, mengiwang-iwangan terus sing dadi. Oh iya, sing dadi metampil-tampilan. Harus kita sufleksi diri tuh. Apa sufleksi apa? This introspection is yourself. Ya, lu bos ya. Artinya introspeksi dirimu sendiri dulu. Adi peksi yang maksudnya? Bani prekengan, cara di Lombok prekengan istilahnya. Prekengan. Pas kéné nuntut raga jago kéné, dia sangat apa. Artinya sufleksi, please introspection. action by yourself. Artinya, anak itu lah modelnya gitu. Ini kan likat belum nih kau imang yang ngigel. Ngapalang tuh. Bundas ngapalang gitu. Ngapalang gitu. Muk ajak méméné ke gitu bisa ngapalang. Masih ngingetang gelah? Yén gelah kan sing masalah. Yén gelah kan udah di ngitungan ménék ya. Ajak. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Banyak bangun, Cing. Ayo, ayo, lah adine ini yang gua ini jangan akan bebek ini saling kirim. Cing ajak murid TK gini deh. Ayo, adi mau cici kawan. Enggak. Mangku nih, Nat. Awal mangku. Tadi cicak. Ya, Cing dadi mantri. Becai tadi. Tadi kena wijil. Nah, mangke cai selah dong. Mula cenik-cenik yang kena cai selah yang liu doang. Dia pasal juga itu sanjo so anu ngonyeng itu nih anu anu angon yang mak dongo sengon bit boleh panjang dengan. Mula di Bali Banjar nih. Adi cek kesep-kesep jadi. Mepet-mepet. Tuh, cang saksi. Wani. Orang cang cai benjat tuh. Orang cai jani. Kan emek tuh. Iya, no. Iya, no. Gitu. Buat abit. Mun kena cie. Bisa kena mati ya, cuma ini. Lah, layu ini. Mun kena cie kan, tuh ngimpir banyak gelar. Becak, becak. Ini rame. Bungut cine cek. Aduh, saya aja sing dasar ngomong. Aku mulai ngomong lagi baru. Sok, si singok-singok itu kan ada kesempatan. Mangku nagih ya. Mangku nagih ya. Kate pada wani. Sing kan, pokoknya tahu sing milu. Oh, sing milu. Awal kena bajang. Macan maning. Kalau ngiring ke Singapura. Oh, ke Singapura. Oh. Tuh, wani jadi cek ini nih. Wani. Ah, wani. Wani. Ah. Suwet gitu loh. Adi wani nganggon kempas. Emang sih tadi wani nganggon pempes? Ayo, kecuali mula nak. Klepné suba tuh. Turun klep, turun mesin, mara ya, ya. Majalan apa dik anyar. Oversize. Majalan 2 meter, mara nganggon kempas. Makanya kan, ayo, baru gua baru siang mulai. Iya, lagi nganggon. Alu, pasti saya muani nih, nah. Adi tawang sing muani. Percaya pokoknya lah, bos. Percaya. Periksa, nah. Periksa. Dut, ci bang meriksa, Dut. Dut, kesempatan cine ini paling terindah mungkin, Dut, Dut. Sing ledot ora periksa. Yang nak soleh semakin abang tuh semakin lek ya. Lek nolak sih, Dut. Dia polos, Ciro. Ya, gitu. Kayak jangan yang udah berangkat pempes gitu loh. Adi banget nol. Adi yang raden, baru minggu lagi yang nyelekep. Anak tengah nih, Ben. Sangkornya nyelekep ya. Adi sing lu. Adi tahu sing lu. Man. Itu mengenal baru kita ngerti. Ini baru kinang semakin gerak kita. Orin cing lai wayang medem alutut. Orin pulas medem. Anu yén pokok kareng nyapu, nyapu. Sekarang gas lemah deh. Yén pokok anu, anu, kene yang kadang pesu nang kene. Apa nih? Oh, kalau wayang redep yang ada. Oke, wah. Nah, buku apa? Sing, cai terpancing kalau makanya sing mesti mendesak. Si Wayan bangun dong. Kira aku mah sebenarnya aku anakku. Hei, tuh. Lewat, lewat. I Wayan kebang cai gitu. Oh. Ini nuli-nuli. Sengaja pancing artinya. Sengaja membangkitkan gairah. Bengkel mana? Asal ci bang negara nomor satu kalah. Oh, Dék, itu polon ci. Dék, mau cai mau cici. Orang Dék Ari, orang sing, orang cang itu. Oke, terus. Oh, harus pel jujur. Nah, ini jadi kéngkén nih, ke ujang dari ini nih. Cai dong ngibur apa kéngkén? Oh. Ke ngibur masyarakat apa kéngkén, Ci? Aneh. Ini orang itu sih mau beli wawa wewe. Kalau ngibur-ngibur nanti. Ujang ci nguel dina. Nguel jangan cuma ngopak. Bedo apa dong? Kumis. Kumisan dan mémén bapaknya dan. Oh gitu. Aku tidak ada orang rumah. Menci aja ada orang rumah nih pakai kene. Di sela apa? Nah, no, mau ketemu ngibur. Dah aja. Iya nemu entertain banyak gelah dini. Hibur nah. Apa kebiasaan cai ini benih? Iya. Apa kebiasaan nih? Ngiring dané apa Radén Jubab, apa enggak cita, kayun. Kayun nih. Yang begini, ya nih apa dan itu, jek pangus, melekit. Bagus, ganteng, di Subang. Dané suud betapa yoga. Apa dan itu pang terhibur. Saja. Oh. Nanu magending nangké menjak cai. Situ. Eh, jani bang Radén Jubab magending mapan bersuud betapa yoga pang liang-liang bayu deh. Gelah magending, yan gelah magending cai ngartiang aja dulu. Beh, ngartiang. Panggil yo mangké yang kewah kan pakai yang kena. Ci, ci bahasa apa? Tagih ci. Biasa. Kalau di Bali ya bahasa Bali dah. Iya, ada iya lah. Bisa apa yuk? Inggris tuh. Dua bahasa, bahasa Inggris nih. Bahasa Inggris. Nah, siap, Ci. Bahasa Bali. Bahasa Bali, ya, iya nih. Maru kita. Eh, Kang Uang, awak iban cenikal ngalah dan gedenan. Orang iban-iban nih, Kang. Wayah umur jangan. Iya, beli Ketut. Itu anak itu. Nah. Aku jak bawa, jak gabar sama. Kan di kalangannya dewek. Nah, nah. Eh. Colek-colek aja mesti, seleb-seleb gitu jadi. Ya. Ayo dong, hibur pakai kan, Don. Magending, magending. Magending. Ci bahasa Inggris. Ci bahasa Bali. Bahasa Bali kan. Be. Artinya, kamu gending nih. Ah, magending. Oh, kalau ratu magending, ah, kita ngartai. Apa? Tadi mesti ngartai. Maksudnya, yang jadi ngartai. Ngartiang. Ya, maksudnya. Ngartai. Aku, atuh cok prekengan san, bro. Parekan, enak. Orang apa banget mereka. Ini sudah mereka lalu, ah. Moyong aja dah. Aduh, remek sini enak gepeng. Tidak selalu dulu. Oh, dulu, dulu kan. Ah, ada. Ah, ini kan ngordo apa kan? Asal. Magending, magending. Magending, enggak. Sini. Dong, saya jaga. Tuh, kayak besi, lolok, kok, enggak ada lagi. Bilang, saya ngomong. Eh, lo, lo, lah, itu lain lo. Nah, bro, bro. Eh, wah, ben si, ben kelesetan. Si, lolo. Desi, lolo. Manggen mulu ampak. Magending, magending, magending. Magending, Bo, Bo siap, Ci? Ci, Bo. Sampun. Macam, ya. Ada standar lagi pangidang, ada pangidang. Halo, halo, halo. Iya, gitu. Yang pangidang, si anu, walaupun yang sengabung mek, sengengkan. Ah, Ci, nagih mic, Ci. Takon ini, Ci, nagih mic. Nagih mic, Ci. Bang Abo. Adi geromok-geromok, Ci. Anu, bocahnya, Pak. Lah, cai saatnya, nah. Kan nolak pas weka. Mak cita, mak cita kono. Kita ratu di tiang silent. Kena gemek, Ci. Ngeceng, nih. Oh, sekitar dah wajib cuma nak. Ben bidang kal payu makan nih. Ayo, Ci. Kis apa, Bro, Ci? Apa? Kalem tadi itu. Eh, ngujang ci negak. Ya, kan lah. Anu, bodoh, ci. Penasaran ini, dia kan manono nih. Kuning-kuning dia negak. Kalau ngaku ini demen aja nih. Mencana orang demen. Ini demen, demen. Men yén mik ciri ke jemaknya. Nya. Sing, sing, sing nolak. Eh, ayo, ayo, Cik, ayo. Penting banget yang negak napi tuh. Bet. Ayo, jantungnya tuh. Kebakaran, kebakaran. Yang ciba. Segan nih. Kopi ada sing isi gula. Kopi ada kopi. Kopi sing isi gula. Gitar sugar. Bang, bang, bang. Bahasane. Yes, yes. I know speak English. Yes, yes. Jil! Ba, basuan. Magending jadi inget dong, Cing, arti yang aja bahasa Inggris? Apa tuh? Jil. Andai ku tahu. Bodoh, ya. Nasi beli. Beli. Andai ku tahu. Yén ci nawang. Andai ku tahu. When I know. Akan tiba ajalku. Ikan mati niki. Ya, lo, lo, gitu. Eh, sekongkol nih. Ini sekongkol. Ikan mati niki. Kamu inget aja kok biasa. Ada mulut enak, ya, kan? Jadi, kapan tiba ajalku? When I Ku akan memohon. Cangkem nunas ijo. Ku akan memohon. I will be cry of God. Tuhan, tolong panjangkan umurku. Sang Hyang Widi Wiolas, tantangan tuh titiang. Undang cara tiang. Bahasanya halus, kan? Aduh, taruh tantangan tuh tiang. Adi bahasa mangku. Sih, jadi bahasa Inggris. Jadi kalau mau diplom belajarin terus. Sang bulan tenang belajarin deh. Tuhan, tolong panjangkan umurku. Long, long. Mana mau lo keto deh? Nah, cai aja bahasa Indonesia mah gitu. Bahasa Bali apa? Bahasa Bali nah, bahasa Bali nah. Tukar aja nih nah. Nya. Kamus cang banget. Ini robek ketakon ini. Kamus canggih, itu kamus canggih. Cina dua sebenarnya artinya. Anak muda monto artinya marodo. Dua ya dua, tapi masalahnya, sing ada mak nawang jam 2. Oh, gitu. Adi bisa gitu. Sudah monto, artinya orang buat ya. Tang jobo di margo nih gitu, tang dua. Pilih kelas Europe jamal lo. Jamal lo. Ijo. Ajak kau, ajak kau. Nasi lokin kamu. Ajak kau. Ajak kau. Soalnya kan ngejar pantai menyamu soalnya. Cik, kamu gendeng deh nih. Sing monto kan tuh kok lolok. Eh? Gua mau kayak lolok. Belakang sih gitu. Belakang. Nah, ada aja ya. Nggih. Suwajai gerada gerudung. Cerakaning son magarwa. Wénten wau kaduan dagang punika. Sayuwakti, sayuwakti. Bawas nira nepiraga. Pirengang, pirengang. Saja, bener. Prosedurnya nih. Kuliah jadi ada di suara dulu. Banyak sami stiti bakti. Bang, eh. Bang. Oh, Bang. Oh, Bang, eh. Ada aja. Pengeprosannya jadi aji kebontoan saking ajak aku gasik. Aku ngobor sambuk pinjam pang siap. Aji tu bagus, udah nyemak mulia. Hah? Ya jadi. Ada aja. Apakah nyane iraga dini mayadnya ada ane? Mayadnya ada, ada limang suara. Ada limang suara mayadnya. Mesin ada ane madang suaran gugur. Sing ane besik. Ane cek, ada. Oh. Ada besik. Suaran pukul. Pukul, eh. Nomor dua. Nomor dua. Ada madang suaran bajra. Suaran raja. Nomor telu ada ane madang suaran mandra. Nomor tiga. Oh. Nomor empat ada ane madang suaran kidung. Ane nomor papat itu ada ane suaran kidung. Wah, yang bacakan panjo kan, panjo itu. Oh. Sing, sing, sing ada, sing ada. Nomor lima nih, to, Jil. Ada ane madang suaran gong cara jani nih. Gendang ketamuran, gendang gong, gong kebiaran, gong gedé, semua orang kuningan, napi ini kan lain. Ah. Bekasnya ane pemimpin itu, Jil. Iya, sing pemimpin ane bersatu, sing mungkin masyarakat dini bersatu. Samian itu tergantung juga pemimpin. Pemimpinnya. Ah. Oh. Pak Polisi Dayak mempersatukan manusia kaya dan tidak. Amin, amin, amin. Cara jani ada di sini. Nah, ada, Jil. Bekasnya ane ada di gelah dini aja, Cai. Gelah itu dia cupak suba mangan ane madan penugrahan. Jadi, ulian tapi yo bonen ini selalu boleh. Adane, bukan, boleh, kalau kamu. Oh. Sing kena. Oh. Aing. Aja. Nah, tahu, Jil? Pamekasnya ane gelah ngalih ane madan rabin gelah ijo tuh jani. Pas udah makelone, pas makelone. Ah. Aja. Kangen. Gelah bakal nyelahin jagat ini apa panggil rabin gelah, eh? Ah, bener. Ah, bener. Cerah kekali di jalan jadi rasa. Nyelahin jagat, jane, jane. Jero Agung wénten anak-anak lanang puniki tuh. Sareng tetelu. Nyén adi ada anak bagus, abesik, bungsil, aukud. Bungsil. Wéh, bungsilé nagih kopi poloné. Eh, inyeng-inyengan. Munyi di jani tuh inyeng-inyengan. Petake sing ada nak orang inyeng-inyengan. Eh, juari kan. Eh, mengena ke kutubé masa nyiup kopi. Iya, nak. Yén makejang berstandar begino, nah, di kutubé bobot. Mat? Yén modal kéné ambil lawan iya paling sing kilar. Kilar apa? Oh, ini kena anu onyang-onyang lawang tuh. Eh, pilar tuh pengisian ada kan? Eh, aduh, orang Bupati. Menapa? Kilar itu artinya terkenal dia itu ngena dia anu itu. Viral. Eh, Sil, Sil, lemah, Sil. Pang sing maplengsotan bunguté asabang malu dini. Eh, awak kayak ngomong. Mengkengken. Mencindik kéné. Ada kéné bungut awaknya plengsotan muncul wae kau. Men tuh buktiné kéné cindik pecil kéné. Nyuana. Viral, pilar, goban. Bocah bungut, Jit. Bos. Wéh, yén nyem, sadané, Yan. Bos. Bos yang bos. Apa tadi sih? Kopi. Kopi. Seduhnya aja apa? Balé, cang kamu balé, bungsil menék ke kutubé. Hore! Sing ada apa? Je bungsilé. Kang Engken kenane Desa Raya nih. Adi cecangé magejer. Siap, siap. Siap, siap. Oyongang, oyongang, demi si gamelan yén ada angklung, mara angklungin polon. Eh, apa nih makne? Nih, bawa pragina bedak. Bedak layah. Tuh. Anda lungsur di pempat adat caru tuh aja. Hah? Milu negak. Wéh. Eh, kesempatan, kesempatan. Ini genggen anak. Anak genggen nih. Niki. Wéh, nih. Oh, berarti Desi. Oh, dia apa itu? Belakang. Desi Lola. Wéh. Desi Lola. Desi Lili. Lili. Nih, lululu. Lelele. Asik. Balen malu. Insap, baru mau insap, rago. Aja, aja, gimana bisa insap nih, nenek. Ya, baca nih, yuk, kaget kau, play. Eh, apa kau? Eh, kuku, kuku, sih. Kaku, kaku, jadi ngau angin. Jero mangku, kata lagi. Oh, itu yang sing ngangon Omar. Apa nggak? Dia pada nu. Yang sing ngangon kok kene, apa ngangon sing ngangon helm? Mangku. Kotoran kok kene apa nih? Ini ngawalek dah sedawan anak kancut anu nih. Belantikan, belori. Ade, oh, ini. Oke, oke, apa nih masalah? Apa nih masalah? Ini, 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 ini. Ini dori ngoyong. Nih. Begitu, begelane dini. Oh. Ini langsing ini pada dangin. Gitu nih, jangan ngomong kempes. Hah? Sing kempes. Tuh kancut ada anu tuh. Coba. Coba, coba. Ini. Adi nih orang nyoba, Ci nyoba. Syukur, syukur. Syukur, syukur. Eh, beli gara-gara, eh. Jadi sampun tiangé. Sing mah. Engkén kena beli, eh. Eh. Mémé. Ini baru mau pakai nih. Ah. Ini nganggon kempes. Ah. Ini kempes bungut, Ci. Eh, rayu, rayu, rayu. Eh, rayu. Iya. Iya. Genep tuh, gitu, Ci. Naik rayu, naik rayu. Gendingin, gendingin. Eh, niki kocap pragina saking petak dueg Igal Barong. Terkenal niki pun kancil niki. Igal Barong, Ci? Terkenal, wénten barong di dajan petak niki, niki pun. Ada di semua nih kau. Igal Barong, Igal Barong, Barong, Barong. Nah, makanya tepuk tangan, pun. Niki pragina petak jadi pacang Igal masalah barong. Nah, pun. Iya, Bos, deh. Wes, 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 wes. Eh, ngigel malu, ngigel malu, ngigel. Jadi bedeng ngigel, eh. Nah, nonton, nonton. Terus, tekan kok. Ya. Iya, tadi ikut, ikut. Terus, terus, terus. Nah, tepuk tangan, tepuk, untuk bareng. Pakai kata, ya. Nah. Tepuk tangan, tepuk. Nah. Bareng, bareng. Ah, bareng lagi. Nah. Bisa ya ngigel. Bocor sekan konang ngigel, koné ngaku tuni di belakang bis gua ngigel barong. Eh, si, si. Hah? Si. Ini menurut Béh, lek adi. Masa uling petak sing bisa ngigel barong. Surya anu, Mon. Kalah-kalah uling Klungkung. Barong. Surya kan anak uling petak, yo. Kita taruh di petak. Uling jauh beli sebenarnya. Pandé. Oh, Banjar Pandé. Wah, pernah selam. Awak belum tahu selam. Mantap kok latih. Masak. Jangan itu. Oh, kan dia sih ya. Ya. Sing ingat, Cai. Cai masih sing ingat. Eh, Cai, Cai, Cai. Dalam penasarannya sing lado boleh mungkin. Mati penasaran ke dalam lah. Gending, nah, gending. Ah, ngigel barong. Sing bisa ngigel barong. Sing bisa. Eh, penasaran ngigel barong. Lek adi, nah. Hei. Lima, Ci, ya. Cenik liu nang dayun. Eh, beli sareng tetelu, eh. Cerapat-cerapat ini deh. Muni ada bajang-bajang sing saya bisa beli ngerayu. Maksud beli kayak jelembang-jelembang. Iya. Lah kok jatlu jangan jantung-jantung main. Kija ya abo kasadu. Nah, nah, nah. Ada cek lali ciri. Mantri cak nengil mantri yang tuni nih. Mending renyah bungut deh, goblok nih. Nah. Adi, anu kita sih. Eh, beli. Ane mau nonton nih nyen. Gratis. Hah? Rencananya. Juarin ni nak kono-kono re. Oh, cai. Mirip sing demen apa? Sing ya gitu. Yang di amplop, nyak di amplop. Oh, nyak san. Itu yang sing tanya di amplop. Maksudnya? Amplop puyung. Liu dayan. Ya, gua cenik, liu dayan ya, kata. Lain kali siap naik. Ayo sana. Apa bisa lagu nih? Coba. Lagu apa? Ah, cici doang begini. Sing, ye, engké gending. Gending sih. Ye? Wéh, nak ada perahan nak muani ngerayu nak lo jani. Ku, ku, ku. Ada ku. Spesialis mangku Karangasem, bacang bagian. Beetle between Karangasem hijau. Beetle between mangku Klungkung. Beli mangan dosa. Enak ku jumur. Beli mangan dosa. Bas nenggah dah beli. Ini beli mengantosang, suba bajanji ketemu di jalan. Kumaha ini beli tu sing bani liwat jalan, rerangone dini. Beli yén kena-kena, luung rasane ketemu di jalan. Pasti raga mama-mamanan, pamilih di jajakan. Geli yang kena beline, kita masih beli di kena tiange. Yang kal milu, kena beli, jadi kegoda, pengajian suka biasa, jadi kesana. Jani katandang tekaden umah beline. Abang lagi nawa, aduh tiang sing juari. Lan jani ka toko. Lan jani ka toko. Lan jani ka toko. Wéh, teka benyah-benyah santakan teka, wéh. Alah, Bang, Bang, muni apa kamu suruh? Sing. Sing, uninya. Ada kejap-kejap, Mimi. Ih. Ih, ih. Apa yang karayuan betul? Beli, rayu tiang beli. Pantai tiang ninggal gending beli, pok beli. Jawab, jawab, jawab. Sautin. Beli, beli kadék saja beli jadi pinter. Pinter yakin buat apa. Yakin tetep apa tusing kadinginan. Karena beli tusing ayahin kurenan. Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. Oh, kasihan. Ada jual para bali bukan kita. Anak wani jelas payu kadinginan. Payu gati tusing ada penyaluran. Karena gati tusing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang beli saput. Saput ané, saput ané, melangkah berbelit anget gati. Uwek, uwek, igis, anu dadi tempelin. Saking sorot, sapa bilang pembeli. Anu. Grograk, grograk, igis, anu dadi obrasi. Bisa-bisa ngleber, sapa bilang pembeli. Ngleber. Benyah. Cang sing masilih angkin dung silih. Men ngujang orang ledak-ledak. Dena ke awet mai bunguté. Kamu lakuang. Dini oyongan. Jani nak orang kang rayu kancil nih. Bang, bang, magending, magending, kancil, magending, bang. Ih, sing bisa ngerayu, nak muani Surya. Hah? Ci bisa bahasa Inggris, ci bisa bahasa Inggris. Beli, bapak beli dagang kayu ya? Hah? Kok tahu kita Jawa apa nak? Kan Pak di Tawa. Siap. Ulang kau. Oh, bapak beli dagang kayu ya? Kok tahu? Hah? Kok tahu? Kayak kayu beli ngebon gitu nak. Nanang ngebon beli kayu, bayah utang malu. Dugas neng ngomong kitiran. Apa kal bangun balé lon-lon tu? Anggah bayah. Eh, tulungin tante. Bapakmu saudagar jamu ya? Kok tahu? Gini, jualnya kamu yang bawa, ngajak. Jualnya orang. Buah nih. Mara pesu kata. Uduh Bali guminé panes gati. Sing lemahné petengné masih ombak. Batu balung. Adi talam anaké dokter. Suba tawang laguné galang-galang. Lagu jani bunguté bungut puja. Jalannya bunguté ngidang puja. Jali dini selesai gaga. Tiang kal sada bareng jak Bali. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mi. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Ih, kasihan nih lu. Ih, jangan ah. Aduh. Wéh. Makabar nyilakap di bangkiang adi. Engké tuh. Adi mau kotek. Nama-nama adi deh. Lu betul main lah kalau di sini. Terus. Yén tiang dadi sundih satrengking apanggalang. Deh, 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 ya bangun, deh, ya bangun, nih, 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 nih. Cang bangun kéné-kéné. Beli kal dadi tukang kompané. Kéngkén tukang kompoé, Beli? Spiritus. Klejuk, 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 klejuk. Apa kamu begitu, Beli Ketut? Masalahnya, baru mangku, tangan ini bekal satu. jam 0. Jangan ni orang ngogar, sing ja tukang ngogar ya ni anu. Bisa dangap-dangap ya, beredak. Dia udah keput, udah ngoyok. Jadi maro. Ada niki punyan cempaka pang mélogan, punyan cempakané korain. Kalau tadi ini ada strongnya tadi yang sebelah. Hanya tadi dangap-dangap. Sekali. Sekalnya tadi dangap-dangap, cang kal maganti. Aing, aing, aing. Cang sing nyak. Cang sing nyak sih. Bangun. Dangap-dangap. Yo, bang, nyak tadi dangap-dangap kuning. Pokoknya setrongking. Oh, setrongking nih. Ada setrongking, ada ngompunya. Ayo, mampus sih. Ini miles setrongking ini. Miles aja. Adi, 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 kumpul nah. Adi kan. Adi jadi ngumpul. Adi jadi ngumpul. Jadi mau bading. Yo ngangon kene. Wéh, nyi jak terus nyi ngeladak duduk kéné, duduk kéné. Nyén raga mai jak telu néné ngawag-ngawag mai, ha? Berarti sing inget eno nih. Jak ulin tuni geradak geruduk ke kéto, dogénan aja timpalé sing nang kenal nih, anu bejek saget ngerayu, saget magending. Dong sing kena meningut eno nih. Berarti sing inget eno sane. Wéh, kéngkén né, raga matakon adi awaké majugjag ngajak telu ditu kéngkén maksudé? Héh, jak madi saget nyén raga, éh. Kan kena mengeling. Sira raga, éh. Sing kena mengeling, no? Titiang boya jaman nénten tios wantah I Gedé Cupak. Wah, sing ada unduk Radén Cupak kéné bagus sih. Nangken enggak, nangken Ngurah Cupak. Éh. Wih, jero anak lanang sareng tetelu. Titiang puniki sampun sauninga. Sapunaki warnané Ngurah Cupak sampun sauning. Dong jero ngangken-ngangken Cupak. Dot ningkangin jagat Gobang Wesi niki. Dot lagi pacang pinaka jangkir niki. Juari pongah nyén jero ajak tetelu. Lagu téh jero bagus-bagus kéto. Titiang boya yén nénten tios sampun polih sané mawasta panugrahan sareng Ida Betara Brahma. Éh, liu. Bagus tiang bisa. Aéng bisa masih tiang. Cutet tiang sing percaya. Rupan rabin tiang nak suba kena ban tiang ingetin sing dia bagus lho, bagus putih ini. Cutet tiang sing percaya. Lho tiang uluk-uluk kok. Jaga raga kada nguluk-nguluk ini. Kéwala kéné niki nggih sareng tetelu. Urusan jeroné niki. Malih sing sampun macihna mabukti. Di kala niku niki jadi pacang ini. Wah. Éh, bang, bang, kalian, kalian, main jalan, jalan, main jalan, jalan. Jadi di aja. Lén kejelasan sing percaya. Nah, iki ya. Itu punya. Hah? Oke. Jangan dibuang ya. Hah? Hah? Ini mapan kita aja nih mantu panugrahan majeng Ida Betara Brahma. Luang bukan lah. Gedé. Penang. Ya, Band Penang. Pengsu nonton Jepang. Aji Unduk. Ayo, ayo, ayo. Ujang ci menep. Aji Ratu, Ratu Raden Jubak, Sunan Titiang, Sunan Sampun Galah, Urus, Titiang, Titiang, sareng Titiang, percaya aku, batangnya apa? Boleh corak. Boleh corak, bunga keluar, sanak keluar itu. Bapak jeneng Raden Jubak. Usanyuti pepatemahan sini. Gede Jubak luar biasa. Oh, pang mawibawa lo. Upa nyak cara Jubak. Yep. Ayo. Brengsek. Selamat pagi, Cikgu. Asa nanggu. Sing pranayama. Hello, bro. Adi cara wong dalu penonton. One ngidam-ngidamang ulu. Oh. Mriki, mriki, oh, tiang durung mavaksin. Berek durung mavaksin. Ayo, sekolah ganteng-ganteng. Tukang suling kanti bujuh suling. Bujuh. Embing jebos, aku aja kadus lah. Kadi telah nonton anak. Oh, ya ni, lo kan ika, ya ni. Oh. Dah. Bangun nih bahan sih. 30, ang 35, ang kian ulu no. Aduh. Cang bapikir kan tukang suling. Yén jam nyamelang cupak, bisa buka cangkem tukang suling. Eh? Sing gitu. Tawang ki. Yén zaman dulu ngerayu cewek aji suling. Suling. Yén né bisa bapak itu di suling aku ngerayu cewek. Makanya terus sing nyuling pan mangkurnan ben besik. Yén cang kalih kurnan tawang ki. Yén cang, ono kalih kurnan tawang ki. Cara cewek yang berbagus, oh, nah, sini. Oh, ini bibit-bibit cewek cantik. Yén ané ditu sing nyak ono ané petén kukul itu. Hah? Tawang. Jani juang ben mani ben 500. Cang berpikir ngayah ke Kuning. Yén ci ngomong, mat nai bungut ci ngomong. Nah, éling sing to nyekep cangkem tawang ci. Né kuluk kepecelemo teka sampai. Ané kedék to pesuncah pecercet kan. Lo berpikir yo. Tawang ci berpikir, uling di telun ulu idam-idam angong. Oh, seken jani uling balang to. Sing, uling semu. Sing, lat pangkung. Cang berpikir, ya ibu makacamata tawang iki. Yén ngentut dangéné tawang. Di telabahé dangéné, mara macelempung ibuké tawang iki. Kéngkén mun nyentutné. Ibu, adi ibu aja orang iki. Hah? Sing. Sing bu aja. Hah? Yén cara mangku. Yén alus ngantuké apa nah? Apa? Apa? Yén ibu itu tawang ané nganong tas to. Yén teng ngentut onyang mati bes béné di Kuning. Hah? Buntutné karo karpet. Iya, yén cang, oh, yén ulun lén. Iya, iya, yén ulun oleh cewek tawang ci. Ulun baju. Oh. Modelné model kéngkén. Yén baju barak dah liu, carané 12 dah liu. Iya, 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 walaupun peng, tapi dasarnya kan mirip. Ada ngalih ané baju barak. Dia tuh pengeras. Alih. Dong alih baju putih. Hah? Dong alih baju putih. Hah? Ané sing baju. Cakal cang nyak ngayadin Ratu Betuko Batara. Suud ngayadin pang man sesantun idup ulu. Mas. Tumbén ulu ngayah di Kuning koné Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ibu jero mangku pasti ibu muslim. Aduh, juga buat arah panjenengané sing nyak Om Swastiastu mulih pang majalan angkuk-angkuk ka bulan pitung dina. Om Swastiastu. Berarti dadi ora di panjenengan sing ada bani majalan angkuk-angkuk. Yén nyak bulan pitung dina sing kéné nganginang, nganginang, nganginang. Nih. Biar abedik, sakéwala ikhlas nak mayadnya. Oh. Ngidang ngalih uli ilian-ilian, ngidang ngaturang yadnya, nunas ija. Oh. Yadiastun tugas karya tawang ci. Makebek ujanan. Cang ayah, cang dini. Bekukud pangangon cangé ujanan, ka jumah nyemuh baju cang. Oh, lepek, Bu. Ulian belus lepek, kéwala cang ikhlas cang ayah. Oh, tulus. Tulus apa tulus? Tulus. Pipis. Tulus. Jani, né, jani. Ulun dotan odor-odor aja adin ulun. Oh. Kéweh, lo dadi kurenan pidan bocok, bocok pelih. Jani bagus pelih. Jani itu ada mau mitra bisa ada. Ya, ajak mau mitra. Ai, ngalih-ngalih medal mirip né suba rauh beli nyangan ai. Ya, uba bagus. Pelih ulu. Oh, boleh. Pelih. Bagus yang ulu. Bagus, pelih. Kocak, pelih. Ngajak mau balik bareng dulu. Mara kan né masih jak dua ngajak né bagus-bagus tuh. Ayo, teman dulu. Oh. Mulih-mulih swargan begitu odor-odor. Bagus mara tuh beli yang. Jani adi bén blolotan. Jani usah adi mau kalau odor-odornya ya, oh, ngai belan kacau. Apa belan kacau? Ngai belingan. Nih, mara. Men adi bén jani kéné blolotan. Men adi mara bagus sing kanggo jani bén bocok. Men tara ja nyambat-nyambat beli kal dadi bagus nak kéné rupan belin yangé, masa ané kéto-kéto kal nyaké nyanan orangé nyanan yang nua para nyanan yang pelih. Bentuk ini adi nyak ajak beli. Né mara ya rabén yang sing kéto. Bagus. Oh. Bemula bebelin teh, mau ini ada lolo. Beli ngurah, ampun aja ngambul-ngambul, mangkin ngajeng ya, ngajeng ya. Bisa ngajeng, odor-odornya. Né ngajeng malu pang gedé bayuné. Oh. Oh, nyak ngai anu, ngai obat bolénan. Béh, jeg itu dén, bé. Oh, lu ganti ngai obat bolénan, tawang ci obat bolén. Alpanak. Oh, beli kana perjalanan joh, mangkin siram, ngayunang dumun naki. Wah, ada ajangan ulu né. Ingat ajang-ajangan ulu né. Bé, né jeg sampun siaga sami. Ah. Né, vaksin awal ajang-ajangan ulu né. Vaksin. Oh, mak ajangan ulu né, ulu kar ngajeng, cedek ajangan ulu né. Makang, oh, nak sut perjalanan joh. Dok bebeke. Ngalih deh untuk ajang ulu né. Jantos nggih beli kenyal beli nggih. Kenyal. Oh, mangkin ngajeng dumun, jebos masiram, usan masiram. Adi jak cara gentong ada nolongnya jani. Man makelo kalen beli to. Stres tiang ngeliun-ngeliun tiang ajeng. Sing adi ngalih mitra dini. Sing ada tiang ngalih keto-keto, no. Dini, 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 jang. Oh, amat kija adan tu, mat kangin. Ceng amat kangin. Mat kelot, kelot. Nah, yang penting kan kenehe bener. Oh, niki ayam, misi nasi adeng-adeng. Bener leneng. Sing leneng, siap. Siap, misi adeng-adeng. Oh. Ujang apa samok? Ngobor akar kéné kan menengang siap. Menengang siap malih jebos kan wénten malih ayamé liu kari. Oh, liu nu. Oh, dingeh, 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 dingeh. Ah, wénten tuak. Gék tu, gék ar. Oh. Ada gitu. Gék tuak, gék arak. Mun gék indan odor-odor. Nah, ajang dumun jeg odor-odor. Odor-odor. Eh, gitu kan, be. Berbingung ajang olo. Adi berbingung. Amat kangen selogong jitin. Mat kajau. Mat kelod, mat dara jitin. Amat kelod bolang bol gitu. Ya koné. Mat kauh. Mat kauh lo ajang. Pang puh. Kelod tuh. Mati ya lumu. Eh, mriki. Jadi nunas niki karpet duéné mangda gulung jebos nggih. Oh, sakan gongé pang nyak lung. Karpet gulung dumun malih bos. Enten api. Ah, kaprét. Karpét. Maro bang arak buang sloki, bunga. Nah, enten ampun. Nuk. Niki manuk misi tali. Upaboga. Bayu munduh sekali. Sampun prasida titiang antuk nyumawisan, durusang mangkin. Ngudiang. Sampun sida titiang cumawisan. Cekele. Cekel. Coba tangan dulu. Wénten tirta. Aduh. Dados, Ibu. Oh. Olo koné ngajeng, olo kan nunas ica ring Betara. Ring Ida Betara Pajenengan. Ida Betara Pusa, Ida Betara Penataran. Ida Betara Banaspati pang nedunin ring olo. Olo nak sadia ngalih olo. Jeg angut-angut cara togog. Nunas tirta kidik nggih. Adi lén batisé jak limoné. Adi putih ali batisé kan limané. Oh, kikil. Oh, né kikil, né kikil. Asal kita, dia gedé dupa. Hah? Tuh, buntut, buntut. Wong kakak, wong kapur. Oh, ini, oh, adi, né. Harus betul lagi, olo. Selesai. Konén beli, konén ngajeng nunas ica. Ring Ida Betara. Beli nak karep ngatag anuné, oh, nyaman beli. Pang ajak-ajak. Nggih, pejati rika kena siki. Segané, sega. Oh, ya, di itu, ané di sapu-sepatu, ané di peteluané kajak. Onyang kajak. Pang nyak lung nak mayadnya nyomia madaning buta. Nggih, patut. Oh, pang nyak somia butané nak maksud mayadnya pang sing ada buta. Mangda pang sing ada buta. Mangda ka somia. Ada noloné konén makoncén kedus-kedus, no. Nggih, suksma. Itu, itu aja. sami pamiarsa, sareng sami puniki pamekas ring jagat puniki ring bumi. Wénten sakadi titiang minakadi sesolahan bungkal mas. Wantah gumantiné sida titiang ngaturang ayah pinaka cihna titiang subakti ring Ida Betara Betari sané malinggih puniki ring jagat ini. Pinih ajeng ring Ida Betara Dalem, ring Ida Betara Puseh, taler ring Ida Betara ring Pajenengan, titiang lungsur wara nugraha pakulun Betara, mangda sida ngawékin minakadi bala réncang-réncang paduka Betara. Ring sajeroning titiang ngaturang minakadi sesolahan cupak puniki. Mangdané nyarengin ring sapulah palih pamargi ring galah kadi mangkin. Boya sangkaning titiang purun prasangga titiang ring linggih sang rumaga wicaksana sang rumaga weruh ring sastra. Titiang nénten purun niki wantah pinaka cihna. Wes. Wénten ajeng-ajengan kadi mangkin wantah katur ring Betara. Bala réncang, bala réncang paduka Betara. Urusan sané mangkin dadah. Pada inum. Wes. Pacang ngaturang ayah ring sajeroning lampah kadi mangkin. Niki wantah pinaka panyomya, niki wantah pinaka sesolahan réncang Paduka Betara sané malinggih iriki ring jagat Kuwung, ring jagat Kuning. Boya sangkaning titiang, terus di dalam Prajapati, terus mangkin kawéntenan. Sarengin titiang masalah. Niki wénten pinaka tetatangan Paduka Betara, para réncang Paduka Betara, terus kang kata. Terus punika sampurang malih musahati. Nggih, durus, sesanggup duéné. Wénten sajeng, wénten arak, wénten tuak. Huh, iya. Ya. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Terus, terus, terus. Terus, sesanggup duéné, wénten sajeng. Wénten sajeng, wénten rateng. Terus. Iya, coba ékstrém. Nggih, terus, betul. Nah. mangkin. Umah jadi toko duéné. Lurah. Hei, ya. Yo. Yo. Terus, terus. Terus aja, terus. Oh, kamu arah duéné, arah duéné. Hei, ya. Hei. Ya. Balik, balik, balik. Ya, terus, ya. Terus, terus. Goyangan, goyangan, ayo. Aturin ratiné, aturin ratiné, sudah kayun. Niki komo. Niki komo ala Bali niki. Nah. Balik bos, tekan bawah, atas, nyadarin. Yo. Balik. Iya. Yo. Nah. Terus. Ampun, ada niki di biru. Niki wantah pinaka rerencang Ida Batara. Niki sampun di biru niki. Sareng alit-alit duéné. Niki wantah sekolah itu. Terus. Ya. Nah. Tapi malih. Pejak, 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 pejak. Samian, samian, tandus, samian. Ulang jepong, ulang jepong. Hei, yo. Aturin dumun dirané komoé. Aturin dirané malu komoé. Sira minawita kayun, kayun komo, urusan. Sira kayun komo. Awi. Niki wénten pinaka panyamlih Ratu. Yén jagi pacang kangkat durus panyamlih Ratu. Ayo, anu wéné. Semeton jagi pacang kayun. Terus. Tulakan, tulakan. Tulakan, yo. Nah. Tes, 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 tes. Tes, tes. Ya. Tes, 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 tes. Rapi jangjang jago pemargi dua nih. Terus, terus, terus. Kira jadi pacang minta niki, terus. Nah, terus. Muliakan. Nah, iya. Terus, terus, terus. Niki api, nah. Niki api, niki. Nah, pasiram. Iya. Ayo, ayo, pasiram. Pasiram. Iya, pasiram. Terus. Iya, terus, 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 terus. Pasiram, pasiram, pasiram. Iya, terus. Muliakan, muliakan, muliakan. Nah. Malih, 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 langsung masiram. Malih masiram. Terus. Iya. Oh. Malih masiram, malih. Dua tangan api, ini, ini dua nih. Iya. Iya. Terus, terus. Iya. Muliakan. Muliakan. Lebar, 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 kesiang, kesiang. Kesiang, kesiang. Kesiang, kesiang. Terus. Lebar, lebar, lebar. Lebar, lebar, semuanya lebar. Nggih, éling-éling pikayun Ratu mangkin. Kantun éling. Oh, dulu. 12. Yén wénten anak liwih, tintonin bos yang. Ledan maro karo siap. Uling, uling di bayang, mai bayang. Abulan pitung dina dadi pintonin dupak. Yén mati dupaké bangun Madiun, sakti anaké diguling. Patut inggih sisia mangkin nunas pangampura ring ida dané semeton titiang sareng sami. Inggih awite unjuk musuh titiang aturang ayah niki kirang langkung titiang musuh pangampura, titiang antuk aturang parama santi. Nggih.